Hello, hello. Hello, leitung bup a om Zomite i dam kim tek hiam? Tu-in ah ZIUSA vaihawmna tawh ZIUS Media panin ah talk show i bawl pen tu-in a nga veina hong hi ta hi. Hih talk show sungah tu laitakin ah leitung bup thupiang tuamtuam ahi zongin ah, Zomi sungah theih ding kilawm a tuamtuam ahi zongin ah, tuate kikupna le genkhiatna ahi zongin ah, online panin ah feedback piakna ahi zong a tuamtuamte a nga veina nei thei, nei ta ding i hih manin ah, tu-in ah hunte paizia ding ahi zong, kikupzia ding ahi zong a tuamtuam, pulakna moderator pu ahi Pu Go Sawm Khup in ah hun lak nangin ah amah a cial hi ni. Tu-in ah aman hunte a banban in ah hong zomto suak ding hi cih tua hong gen nuam ing ei, ka lungdam ei. Ebe, lungdam ei Sia Lian Bawi. Ya, kei, Zomi Innpi, ZIUS te i neihsa, Zomi Center Tulsa khuapi panin ah hong hopih ing ei, a kuamah peuh hih video hong en kha, leitung kiu li a om, om lai Zom u le nau kuamah peuh tungah damna hong tung ta hen cih masa in ah thupha hong pia nuam ing. En tuni Zomi Innkuan USA vaihawmna tawh ZIUS talk show a nga veina kipan thei ding ahih manin lungdam hang. En a lamdang in ah, ka lunggulh ahi, hih ZIUS talk show, Zomi Innpi panin ah tangko khia ding cih tuni in ah hong lem in, connection ahi zong, internet line ahi zong a senpi in, vaihawm tanute, office manager te tungah zong lungdam cih, ED pu tungah zong lungdam cih hong gen nuam ing. En tua khit ciang tuni lengla cih ni in ah zin nih le thum nei hang in ah, ka gei ah Sia Zam Than Lian maw. Sia Zam Than Lian hong kihel thei in, den ciang ama thu hong introduce ding ning in, tua khit ciang, ya, director pu tawh a kithuah khawm ahi Sia Hala Tuang cin kithei in ah, Hala Tuang maw. Tua khit ciang, tuni mah Tulsa hong tung, Jing Khuan hong ta, Sia Thaw Thawn cin in, amah Suan Thawn Tuang maw, tua amah zong hong kah thei in. Den ciang in ah, i topic tawh kisai Zogam development topic sungah MP Pu Kam Lian zong a kah dingin sam ni in, ya, inntek lam panin ah, tuni hong kihel thei ding ahi, ZIUS, the Executive Director Pu Suan Pi le, ya, Sia Sian Pu te zong amah hong kah thei ung in. Tua leh lungdam, a beisa hun sungah ZIUS talk show sungah program tuamtuamte a tha hong pia a, comments hong pia ahi zongin, kikupnate ah, vaihawmnate ah thu hong kuppih ni mah tawh, kuamah peuh u le nau, nu le pa, lam le gualte tungah lungdam cih hong ko masa ning in. Tuni a kikup ding thu kong teel a, a masa in ah i ngeina mah bangin ZIUS talk show ahi mah bangin Zomi Innkuan USA mabante sai thusunna maw, ahih kei leh pulakna khat nei masa ni in. Tua mun ah hun hong la dingin ah ZIUS Director Pu, Executive Director Pu Suan Pi ciang ni in, tua khit ciang, ya, ZIUS tangmi in ah UNCSO khawmpi a kah tangmi thum hong kah thei ahih ciangin ah, amau i muak kawmna in, amau i experience le introduction tawm khat nei ni in, tua khit teh Zogam development tawh kisai mah tawh amau i muhna, amau deihsakna le US a om Zomite dinmun a muhna tawm khat amau tung panin ah zak sawm ni in, tua kawm in ah, MP pu in bangteng hong gen hiam mah tawh, Zogam khantoh nen bangteng vaihawmna nei hiam cih tua zong ngen ni in, tua khit ciangin ah, tu laitak a minthang vangbang coronavirus update zong tua khat zong i hun lem a om a leh tua zong sut sawm ni in, comment sa tuamtuam panin ah, idea ahi zongin ah, suggestion ahi zong, advice zong pia a om leh zong thu kician in ah, thu hong sung omte ZIUS talk show panin ah hong tangkopih ni, hong tangkosak ning in. Tua khit ciangin ah i hun lem om lai a leh, tu laitak a Kawlgam sungah i buaipih i, ahih kei leh Kawlgam buppi a neng a i paidan ahi a lian pen Constitution Amendment mah tawh Parliament ah a kikum ziahziah 45 committee te thusun tungtang a kikupna, tua tawh kisai zong holimna khat nei le hang cih tua teng hong teel ing. A leh lungdam ei, tuni Zomi Innkuan USA maban tawh kisai pulak thu pulak ding omte ahi zongin, tawh kiciam a ban tawh kisai thusunna ahi zongin, tangkona hong neihsak dingin ah Executive Director Pu Suanpi a cial hi ngei. Senpi ding hia, Pu Suanpi? Senpi ngei. In Zomi a kuamah peuh a hong en, online pan a hong en ahi zongin ah hiah meeting, talk show sungah om Zomi khempeuh tungah lungdam thu ko masa hang. Zomi Innkuan USA, ZIUSA pen Zomi bup minam khempeuh ahi zongin mimal khempeuh i ahih mah bangin ah i Zomite tawh kisai khantoh nading ahi zongin, i minam vai tawh kisai ahi zongin ah i khuatang nuntak zia ci ni, i social life mahmah zong mate, political, economic, social life a kipan in ah Zomi Innkuan in ama i hih theih lam tek panin ah a hih panpih, ahih kei leh pangkhawm, ahih kei leh semkhawm, ahih kei leh lamlak mate, en sepna bawlnate ah ma kipang den ahih manin ah, a tua tha hong pia sum le pai ahi zongin, tha le zung ahi zongin, pilna siamna tawh ahi zongin a hong pia Zomi kuamah peuh tungah lungdam kiko masa hang. Ini Zomi Innkuan USA pen i theihsa mah bangin ah ei a tek hi in i minam a dinga nasem ahih manin ah mailam ah zong tha piak ding cih i tua a kingen kik hi hang in ah, Zomi Innkuan USA in tutung in ah tangko ding le mipi tawh kisai in ah theihhuai thu cih khat tom in ah hong gen ning in ah, a masa penpen ah den a ka cih mah bangin Zogam ah ahi zongin ah i Kawlgam sungah om Zomite tawh kisai zongin mate, India lam ahi zongin ah, i Zomi vai ahi zongin ah, economic vai ahi zongin ah, i social life vai ahi zongin ah, haksatna khat peuh om takteh Zomi Innkuan USA in ah mapan theih zongin kipang in ah, ma pang in ah na kisem khawm hi cih i tua a masa in ah hong gen nuam ing. Tua khit takteh a nihna ah, Zomi Innkuan USA i thukhun ngeina dante sungah, makaite ahih kei leh vanpite ahi zongin ah, tanupite ahi zongin ah, board of director te ahi zongin mate, tua a sem khawm ding ahih kei leh ngaihsutna a pia ding, lam a lak ding, thudot a om ding in ah tua kicial thei hi cih tua mi a om mah bangin ah nungin board of director in ah meeting sungah tu kum tu term a ding in ah Zomi Innkuan Advisory Board khat bawl ni cih tua kinei in ah tua Board of Director in ah mi Zomi Innkuan USA tawh kisai ahi zongin ah Zomi vai tawh kisai itna veina a hong nei takpi i Zomi sungah, tua mi kitelkhia in ah tuate, khatna Sia Kap Tawng mate, Reverend Doctor Kap Tawng maw, Tuncin Kap in amah tulaitakin ah ZBCA ah President a sep laitak hi. Amah pen Zomi Innkuan USA i Board of Director te i advisory dingin, advisor dingin ah kicial hi ci-in aman zong lungdam takin hong sang ahih manin ah nakpi takin kinuam. Tua ciangin ah a nihna ah, Doctor Do Khan Khum maw, a beisa in ah Zomi Innkuan a semsem sa le Executive Director dong a sem, Doctor Do Khum, amah zong kicial in aman zong lungdam takin hong sang ahih manin ah Zomi Innkuan min tawh lungdamna kiciamteh hi cih hong pulak nuam ing. A thumna ah, Reverend Doctor Sia Mung Tawng maw, Mung Tawng, Full Gospel a Sia Mung Tawng, tua amah kicial in aman, amah tawh kithu, bangci amah khual a zin laitak ahih manin ah hong sang dingin ah, a kingaihsun in ah a lungdamna ko khol hang cih tua amau teng thum pen Zomi Innkuan ZIUSA i advisory hong sep, advisor hong sepsak dingin a kicial hi cih tua teng, pulakna khat hong nei masa nuam ing. A nihna Zomi Khawmpi Indianapolis, 2020 ah ciang a dingin ah, tulaitak ah a kihahsep mahmah ahi a khatna fundraising maw, sum zonna, fund zonna, fund bawl, sum bawl nading, pawi bawl nading tawh kisai sum kisam ahih manin ah tua dingin ah ticket kizuak in ah a munmun a phualphual a om Zomi Innkuan tanute ahi zongin mate, Zomi Innkuan makaite tungah kikhak in ah tua tengah mawtaw hong bali ci ni, lottery kibawl in mawtaw hoih mahmah, tua pen ticket khat ciangin ah 40 tawh kizuak in ah a munmun a om, a phualphual a om Zomi Innkuan ten ah hong zuaksak, tavuan hong laksak ahih manin ah Zomi khempeuh in ah tavuan, ei tavuan mah hi ci a, tawm man tam man ci lo zaw in mate, inn a lei ding cih tua a kingen kik hi hang. Bang hang hiam cih leh tuate hangin ah i pawi 2020 Zomi Khawmpi USA pen a kibawl zo ding ahih manin ah, sum le pai neih loh man le lunghiang het lo in ah, lunghiangna om lo in mate i lei ding cih tua a kizasak kik hi hang. Tuate Zomi tua khawmpi sungah Zomi Idol maw USA le concert lamten zong T-shirt bawl ding cih tua min T-shirt zong a sawt lo in ah a hoih mahmah le a design hoih mahmah le a kiman mahmah in hong kizuak ding hi cih tua zong thupulakna hong nei khol ning in ah van zuak tam si e cih lam hi lo zaw in ah khawmpi a lawhcin theihna ding in ah a munmun a mualmual a mimal khat tek in maw tawh in tavuan i lak ah i kileisak ding cih tua kigen nuam hi hang cih tua hong gen nuam ing. In a thumna ah, a thumna ka pai ma in ah tua Zomi khawmpi sungah sports lam tawh kisai mate, kimawl lam tawh kisai zong item khat in kikoih in ah tua soccer ei lam ah bawllung i cih mate, football i cih pen zong kimawl ding in volleyball khawng zong om ding hi cih tua zong a team a sawt lo in ah team bawl ding dan ahi zong in ah team fee ding zong sports committee te in ah zaksakna hong nei ding hi cih tua hong gen nuam ing. A thumna ah, dena a kigensa khat ahi maw, a kigensa ci kei nai kei ni in ah Zomi USA mimal mi kisimna le Zomi movement tawh kisai in ah American kumpi in ah kum 10 hal ta a mi simna a neih pen tun 2020 kum in ah a hong tung kik ding ahih manin maw tawh Zomi khempeuh in zong tua mi simna ah ei hong kisim khak ding a thupi hi cih tua i kigen, i theih ding. Lai hong kihawm ding, lai hong kihawm kei leh zong kong khawng hong kikiu ding in ah form hong ki-fill up sak ding hi cih. Ei hong kisim khak kei leh i omna mun le mual state ahi zongin mate, city ahi zongin ah tua aitang ding pen budget hong kia lo thei ding ahih manin ah tua khat lam panin ah ei bek hi lo in ah i kim i pam i state zong supna om. Tua ciangin ah tua kisimna sungah pen a thupi diak ah race a cih om in, ei pau in minam, minam min cih ding hi mah in teh. In tua tengah Zomi cih i hel ding cih tua. Bang hang hiam cih leh tua pen a om le a om lo hi lo zaw in ah, race amau pen Kawlgam dan in ah koh cih a om hi lo in, tua ah Zomi race a cihna a bang hiam cih, Zomi cih koih le hang amau Zomi ah hong ciamteh ding uh hi ziau hi cih tua ahih manin ah tua race a cihna ah pen Zomi ci a i fill up ding. A zenzen in ah pau i theih kei leh zong ko pen Zomi hi ung, i race, a race a cihna a Zomi i koihsak hamtang ding. Gentehna in ah Zomi hong koihsak uh lo khat peuh bang census a na sem, mi simna a na sem volunteer te khat in hong koihsak uh leh zong tua pen i nial tantan ding cih tua, Zomi cih hong koihsak in cih tua i gen ding cih tua, tua hong vaikhak nuam ing. In thuzaksakna, cimfial neihna, tangkona, Zomi Innkuan USA maban tawh kisai in ah a tomkim in ah tua teng a nei thei ing ei. Moderator Pu Lungdam ei. Lungdam ei Pu Suanpi. Zomi Innkuan USA lam panin ah tangkona le maban tawh kisai pulakna hong nei thei. Banah ka behlap nop khat ah, den ah hong gen, tha kong piak beh nop khat ah, ZIUS Board Chairman ka hihna tawh, i US Census 2020 mate, tua tengah US gam sunga om Zomi khempeuh in a thupi mahmah ahi minam khat, si khat, sa khat, sanggam unau laizom khat hihna tawh, minam khat ahih manin minam min khat mate i khumkhop ding tua Zomi Innkuan USA min tawh hong hanthawn hi ning. 2010 lai in ah Zomi Innkuan USA in zong hih bangin ah ZIUS lam panin ah hanthotna kinei a, tua lai in zong a i theih zahin minam khat itna, minam khat ki-itna ahi zongin, gam le minam a ding khualna tawh ahi zongin, i pumkhatna tawh i minam min in khat hi a, tua in Zomi ahi hi cih tua kithukim takin tampi tak kikhum khin hi cih thei ing. In tutung zong a kuamah peuh in i minam min in minam khat i hihna tawh Zomi cih min khat i khumkhop ding tua hong hanthawn beh nuam ing. In tua muna census kisimna Kawlgam bang dana hong buaisak ahi maw tawh, computer system khat pen i minam sungah thu le la i tel theih nai loh man le a khangto gamte a coding system i cih maw tawh, programming a kia computer in a sim theih nadinga, a simna a nuam mahmah dinga a bawl pak uh. Hih coding system a a bawl 421, 411 a kipan banga 401 maw bang maw, a kia le 914 cihte pawl maw tawh. Tuate tawh i buai pen bel, US bilbil a bel tua tawh kibuai het kei in. Na thupi mahmah Kawlgam ah zong thu theihna i neih ding khat ah hih code te pen a thupi hi lo zaw in, i minam min pen a thupi hi zaw hi cih tua minam khat i hihna, unau sanggam laizom khat i hihna tua dingin ah US census kisimna laidal laipi sungah race cih om in, tua race i a nuai ah Asian, ahih kei leh Vietnamese, Laos, Hmong cih dan maw taw om in cin, tuate ei hi lo phot i hih manin ah ei a dingin others cih khat om in, tua munah Zomi cih ngiat ding tua thupi ding hi. Zomi cih kammal khat pek mah khum ding, tua khat ken a thakin ang hanthawn beh nuam ing. En khai leh tuni ZIUS maban tawh kisai tua ciang hong pulak thei manin lungdam a zenzen in ah, ZIUS maban tawh kisai dotnop a omna le hih talk show ah Facebook tung panin ah comments ahi zongin ah hong nei un la. Ya, tu ya inntek lam pan cin in ah contributor sung panin ah Sia Sian Pu in ah US census sungah ama volunteer mahmah khat suak in, amau tutung US kumpi in bel tuma kum 10 lai tawh tehna in ah kei muhna bangah, kei experience ah census sungah kisim kim ding pen deihsak mahmah hi teh, campaign hat peuhmah in ka om maw in, budget zong tampi tak zang hi le kilawm. A diakin Zomi sung bangah zong census, US te census sungah kihel ding cih campaign bawlna le Zomi te sung mahmah zong volunteer tampi tak hong kihel thei in, ya, Sia Sian Pu zong tua lakah zong a kihel thei khat, siapi khat hong suak in lungdam hang in. Ahi zong tua munah a thupi mahmah en ci mai ning, Kawlte pau le a met ci ding maw, a met i dawh dingah i minam a ding ahi ciang ama muhna maw taw, i minam hih kisimna sungah Zomi min tawh bangci del ciangin pang thei takpi ding hiam ci aman advice ahi kei zongin comment zong piak dingin ah Sia Sian Pu kam khat kam nih a cial hi pak ding e. Sia Sian Pu hun nong la thei ding hia? Lungdam e, kiza thei mate. Ina, dena lawmte makaite ang gen teng kei zong thu kem ing ina, hih a diakdiak ina census vai tawh kisai pen i theihsa mah bang ina tun mai a kipan ding hi ta maw, in nai mahmah ta hi ci ni. In tua hi ina tu kha sung mah a zong sep theih ding om hi ta. Ahih man ina i omna peuh ciat ah tutung pen Zomi i hih lam mate ina lompi khat ina 10000 tungsiah Zomi ina Zomi cih lian hih census sungah kihel thei leng tampi takin i maban nuam tuam ding hi cih tua pen a kihanthawn nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh a diakdiak tutung ina US kumpi lamte ina ei uncounted mate, nidang a hong kisim kha lo ci mai ni. Ina kihelna i kisim khak hang ina i min lian tawh hong kihel lian khin lo maw. In tuate pawl a diakdiak ko hih Oklahoma sung lam Tulsa kim bang ahih leh pen ei Zomi pen tuma kum 10 lai le tu laitakin a phazah pen a zah tampi in kikhai. Ina tua cianga pen hih tu hun lian laitak pen a hoih mahmah khat hi ina Zomi, i Zomi movement i ci zong ahih kei leh Zomi i hihna pen hih America bup ina hong theihpih nading ina bangcia i phazah mate sizable volume i ci diam aw. I phazah pen a hoih bek ciang khat ta, sim theih ding ciang khat kipha ta ahih man ina tutung census peuhmah ina mi khempeuh, mimal khempeuh ina hanciam ni, ina fill up ciat ni. A fill up thei lo i om leh dena hong gen mah bang ina Zomi Innkuan makaite ahi zong ina a mimal ina i biakinn siate a kipan ahi zong ina ci bang makai khat peuhpeuh tungah zong huhna kingen thei ding a, i Zomi innpi, i Zomi zum ah mate Zomi center khawng zong tampi tak huhna kingen thei ding ina lamen ing. In tua ahih man ina tutung peuhmah ina pen Zomi cih ngiat ina gelh ina bek tham lo in i minam min pen dena a tungate siate ang gen mah bang ina others a cihna munah i min pen a kigelh sam lo ahih teh maw. Ina Asian cih pawlkhat hong om ding, tua ciang ina tua Chinese cih zong hong om ding, a tuamtuam hong om ding ci ni. In khat veivei ciang ina tua munte ah pen en Burmese kici ziau te a huampi a maw. Ina Mikangte zong a Burmese mah hong thei ziau mai e. Ina tu laitak bang pen Chinese bang khawng kithei maw pawlkhatte. Ina tua bangin ahi zong pen en tu tungah census a i gelh ding pen Zomi hi ngiat ding hi. Ina nidang ina zong khat vei gen ngei ina khat veivei ciang ina i khuamin khawng peuh kigelh thei. Gentehna bangin mate en i khua tuamtuam ci mai in i khuapi minte khawng zong kigelh thei. Beh le phung min khawng zong gelh om thei. Tua ciang ina bangcia Zomi ahi lo deuh ci mai ni maw. Ina a bawng neu khat min zong i gelh zong om thei hi. Ina ahi zong tu tung ina pen Zomi a phazah mate i kisimna le US kumpi ahi zong ina i omna khua state te hi mailam a ding ina i mipi a ding ina hamphatna om theih nading ina mi kisimna ah pen mi khempeuh kihel ni, nam khatna, nambat nihna ah a kihel khempeuh na Zomi mete ZOMI ci lian ni maw. Ina mal li ZOMI lian mah a computer sungah a program sungah hel thei leng tua le tua tawh ong zon uh ciang ina mi a lompi khat a 10000 bang hiam khat ong mu ding hi. In tua cini a dangte bel a tampi om lai in cin maw, tua hanthotna khat hanciam mahmah ni ci ina tua ong gen sawn lam a lungdam ei. Lungdam ei Sia Sian Pu. Ai le, i hun pai samsam ni ina manlang thei thei ding in mata. En den ciang thudotna ai zongin, cross question ai zongin ai kei le kikumna zong zom to lai ni in den a ka gen mahmah in tuni i program pen Zogam development emphasize di ka ci mah bangin Zogam khantoh nading ina a diakin tu lian laitakin i leng lenglate Kawltapa le usape in amau deih bang ci piang amau lam pan ina ong contribute ding uh, thang piak ding uh ngen ni. Tua sungah masa ina ong introduce kik ning ina ka gei ah Sia Zam Than Lian. Ina amah bel a mimal thu ina kei a ding ina 88 generation a ka kithuahpih hi in cin. Den ciang zong a hun nunung lam ciang ina tua experience hun a lem a le gen lai ni in bang hangin CNF le Zomi Student Union na sem khawm thei lo hiam ci mata. Kei kam pan bek lam a tung panin zong zak beh sawm ni in tua bel a nunung lam a hun i lem le ci ni in. En amah pen a masa ina 88 generation bek hi lo, economics ai kei le commerce tua mata, Kawlgam pan ina zawh ciangin Australia lam a zong sang kah tua khit ciang ama hanciamna tawh biakna lam a zong tampi tak na sem in tuate aman minam a le gam a ding na sem na ina tagah sangnaupangte mata laptona ah tampi tak na na sem zo tuate bel tu tuam ci phot ni ina tuni ina amah pen i gambup economy ai kei le development a ding ina Kawlgam ah Thein Sein government hun lai in economic advisor group sungah ana kihel expertise khat mata. Ei pau ina mipil misiam laka group khat ana kihel kha suak in tua pen Zogam khantoh nading ina tampi ong hopsawn theih zong om ding. Tua kawmkal amah tua ong kihel kha kawmkal a tutung UN a kibawl CSO te khawmpi mata. Tua mun a zong ZIUS tang ina ong kihel thei in CSO khawmpi thu bel i zaksa suak ai ciang tua tungtawn ina Zogam khantoh nading ina man bang sem thei ding hiam ci mate. Tua khat aman kam khat kam nih ong gen nading tua khit ciang US sungah zong a zin khin suak in tuni ina Tulsa ah Sia Than Lian tawh, Sia Tuang tawh, Sia Thawn Thawn tawh, Sia Piang zong ong kihel thei ngeingai uh hi ina amau teng ong kihel thei ciang aman hun tawm khat ong lak masak ding ina tua a ngen masa hi phot ni ei. Zomi innkuante, kuamah ciatte, nakpi takin ah lungdam thu kong ko hi. Tuni in ah Zomi innkuan vaihawmna tawh hih bangin ah US gam ah UN khawmpi kaina hih bangin ah bawlzetnate neihna panin ah nakpi takin ah Pasian in ah thupha hong pia in ah, cidamnate hong pia in ah, tuni in ah Zomi innkuan bek tham lo in ah Zomi tampi tak tawh kimuh theihna thu zong hong pia ahih manin ah nakpi takin ah lungdam ing. In ah thu nih pai ni. Thu khatna ah bang hiam cih leh Kawlgam ah development tawh kisai in ah tua thu hong pian tak ciangin ah a diakdiak in ah 2011 le 2012 kim in ah nakpi takin ah kivaihawm in ah tua laitakin ah Kawlgam ah nasia takin ah zawtna panin ah hauhna ci-in ah i economist te in ah mipil pawlkhat in ah nakpi takin ah vaihawmna hong nei in ah hong hanciam hi. Tua laitakin ah zawtna panin ah hauhna a ci-in ah nakpi takin ah hong hanciam laitakin ah model pen pawlkhat zong nei in ah, ahi zongin ah model a kician in ah gentehna in ah tuni bangin ah i muh theih Thilawa Seihkan cih bang, tua khit tak ciangin ah Dawei Seihkan cih bangin ah tua bangin ah model pawlkhat hong nei uh hi. Tua khit tak ciangin ah mualtung lamah zaptosak ding ci-in ah tua bangin ah hong nei in ah, tua bangin ah hong hih tak ciangin ah mizawng sungah nasia takin ah nasepna tawh, tua khit tak ciangin ah hih kumpi nasem lamah nasepna, tua sungah nasia takin ah sepkhiatna cih bang ahi zongin, tua khit tak ciangin ah middle class level tun theih nading cih bangin ah, tua khit tak ciangin ah mihaute i participation ci-in ah, amaute kihel nading cih bangin ah tuamtuam zong geelna kinei in ah, ahi zongin ah, tua kum 8 sung bang, kum 10 sung bang hi cih leh khit tak ciangin ah gualzawhna pawlkhat zong kimu thei in ah, gualzawhna, gualzo tak lo cih pawlkhat zong kimu thei in ah, thu tampi tak kikai awk in ah, kei bangin ah tua danin ah mu hi. Tua bang bang hangin ah hi thei hiam ci-in ah i et tak ciangin ah, a diakdiak in ah, gamdang panin ah foreign investment ci-in ah tuate lut lo ci-in ah muhkhiatna zong pawlkhat kimu in ah, tua khit tak ciangin ah gam sungah a diakdiak in ah, macro le micro economics ci-in ah tua tegel thu tawh i et tak ciangin ah, overall in ah i et tak ciangin ah bang thu kimu thei hiam cih leh, GDP kaihtoh ding ci-in ah hi, nasia takin ah, kumpi lamte in ah hong vaihawm in ah GDP kaihtoh ding pen a thu in ah a volume pen sum tampi tak bungkhia in ah GDP sang hi ci-in ah ci leng pen i gam a khangto hi ding maw? Ahih kei leh i gam sungah mizawngte en ding in ah, i gam sungah a niam panin ah santohna, ahih kei leh mizawngte middle class tun theihna cih bangin ah tua tung panin ah en ding hiam cih danin ah view tuamtuam panin ah i et tak ciangin ah bang thu kimu hiam cih leh SME ci-in ah i a neuneu i production nakpi taka momentum hi economics ah thupi mahmah a nuai lama hi sipuai a neuneute khantohna pen nasia takin ah hong panpih zo lo, ahih kei leh tuate pawl ah nasia taka kigel zo lo hiam, ahih kei leh tuate pawl ah len hoih takin ah kisuai zo lo hiam cih khat tua lai mun ah weakness om sa hi. Tua ahih manin ah hi mizawng daipante i zongin ah tua sipuai sem nuamte i masuante nakpi takin ah hong kihon zawh loh tak ciangin ah production hong om loh tak ciangin ah a thu in ah a volume ah GDP ci-in ah kaihtohna tawh, tua zah khangto, 6% khangto cih bangin ah, 5% khangto cih bangin ah percent ah khantohna i gengen hangin ah tua a nuai ah mizawngte kilamdang lo a, mizawngte panin ah suahtakna, ahih kei leh tua a nuai a level pawlkhatte in ah middle class hong tunto loh tak ciangin ah i gam ah pen, hi khantohna lamah zong hi development lamah picinna pen kimu thei lo hi ci-in ah kei i muhna hi. Tua ahih manin ah i gam sungah zenzen in ah development lam hoih taka i khantohsak nop leh a diakdiak in ah mizawngte panin ah suahtakna bek tham lo in ah a nuai lamate in ah middle class tun theih nading ahi zongin ah, middle class panin ah santoh nading ahi zongin ah, tua khit tak ciangin ah a diakdiak in ah, kumpi nasemte ading mahmah zong ai tuam a nasepna cih bang ahi zongin ah tuate pen a vekpi a plan suai a i paitoh kei leh i gam i khantohna pen i kei bangin ah, a vekpi a kai ci et tak ciangin ah mu hi. Tua lo Zogam khantohna bel ai bel a thu tuampi khat hi cin. Tua in ah Kawlgam khantohna bang kei bangin ah tua dan in ah mu hi. Tua in ah tua tungtawn in ah Zogam ah bangteng kisem thei a, bangteng piang a, koi lai le koi lai kizom thei a cihte i et kul ding a, tua tungtawn in ah ei gam ah mihau bangzah in ah sum zang thei a, tua khit tak i sum zat maite koi lam ah leng a, koi panin ah hong lut in, koi ah paikhia in ah, tua khit tak i trade in ah i nesat kong tua i panin ah sum kingah zah bangzah en i metpih mah hiam cihte zong nasia taka i et kul ding a, tua tungtawn in ah i budget bangzah lut a, tua khit tak ciangin ah gamdang panin lutna tuate tungtawn in ah i Zogam ah bang plan pen hoih pen ding a, bang teng ci-in ah i leitangte mahmah zong et kik kul ding a, tua ciang i mual omdan, tua khit tak ciangin ah i mite i omdan, education level, tua khit tak ciangin ah mihaute omzia, mihau bangzah om, tua khit tak ciang i khangnote bangzah paikhia bangzah hong lut kik nuam cihte, tuate khempeuh study bawl ding a, tua tungtawn in ah nasia takin ah plan i suai a, model khat i piansak kei leh in ah Zogam khantohna model cih khat, tua khat om ding a, tua khit tak ciang a tua pen koici bangin ah en tua pen gualzo ding cih tua platform khat zong i bawl kul ding a, tua tungtawn in ah nakpi takin ah i kalsuan kei leh maw, i Zogam bang pen khantoh nading pen nakpi takin ah a kitangsapna thu pawlkhat maw kimu thei hi ci. A diakdiak in ah view tuamtuam panin ah en in ah tua tungtawn in ah sepkhiatna hong kisam ding a, tua sepkhiatna bek pen hi lo ding a, tua panin ah, hi US panin ah, tun khualzinna panin ah khangnote i Zomi lamah nakpi taka hong khantohna ahi zongin ah, tua khit tak ciangin ah Zomi Innkuan in ah nasia takin ah na nasepnate uh ahi zong, tua khit tak ciangin ah hiah, hih lai munah business pawlkhat, small business pawlkhat hiah ka muhna tungtawn ahi zongin ah, tua panin ah i muhkhiatnate, modelte hih pan zong no pawlkhat na na nei uh a, tuate khempeuh nakpi takin ah khat le khat maw sharing nei in ah, tua lai munah zong US ah zong tua dan kisem hi cihte tuni in ah gentehna bangin ah ken tuni in ah sai nih sai thum ka muh dan in ah, tua panin ah hiah Kawlpi ahi zongin ah, Mandalay ahi zongin ah, Zangkong ahi zong, tuate khempeuh pen zong tuate mahmah zong maw platform in ah nei to in ah i vekpi in ah i sepkhop ding model khat pen i neih loh a phamawh hun hi ci-in ah kei bangin ah ngaihsun ing ei. Lungdam ei Sia Than Lian. Kam khat kam nih kidong pang ni ei. Tun Zogam khantoh nading mah tawh tuni a i focus pen Zogam development ci ni in ah, tua a dingin tua nang i na gen dan Kawlgam bup khantoh nading tawh nong gen tete tampi tak experience kinei, ahih kei leh knowledge kinei suak ken lungdam. And US a om Zomite in ah amau i nasep business model ci ni in ah, mah tawh small business ahi zong, tua khit ciang tua na khualzin na tungtawn in ah khangno tampi takin business a le minam itna lamah khangto mahmah cih nang mu thei. Tua teng tawh Zogam lamah om i mipi sapite in mate semkhawm ding, tuate Zogam khantoh nading a thupi mahmah ding a na gen teng i mun i mual koici a om hiam mate, mi siam bangzah om, gamdang pan bangzah in investment ahi zong a resource hong puak kik zo ding cih mate. Tua khit ciang i gam lei sung sum piang bangzah om, en bangzah thuneihna nei cihte mate. Tua munah mipi in ah lunglut ding khat, tua hi leh tua Zogam ah hih teng study ding, research bawl dingin development program ahih kei leh model khat develop ding ci ni mah. Hi leh tua pen kua in hi leh hoihsa na hiam? Mate, kua in pan, who will initiate, ahih kei leh who is responsible for that model mate? Ci pen kam khat kam nih nong dawng thei pak dia, kua tungah tau a nam hiam? Sayin khempeuh, a thu in ah sayin khempeuh zong ni ci leng in ah thu dan in ah hiah i zumte ah maw om thei. Tua pen kua in sem ding hiam? Tua sem ding pen kei bangin ah, koi ka sak ah, gentehna bangin ah, hih Kawlgam khantoh nading a hong sep tak ciangin ah, tua lai munah bang hong ci hiam cih leh, mihaute le maw, mihaute le economist te maw, hong kizom in ah, tua tungtawn in ah government body ah advisor te maw, advisor te nakpi takin ah a kumpi uh, Tamada U Thein Sein tawh maw, direct mah in ah, Tamada U Thein Sein tawh, nidang in maw, nidang in ah maw, nakpi takin ah kikum thapai uh hi cih bel thei. Tua panin ah tua model zang ding, tua bangin ah pai ding ci-in ah, tua sayin len ding, tua platform zang ding ci-in ah, taka pei sui nui puai ahi zongin ah, tua khit tak ciangin ah, nitak an ne khawm in ah kikum ahi zong maw, tua bangin ah hih khit tak ciangin ah amau tua sayin zong ding sehna nei in ah, tua khit tak ciangin ah semkhia ding mahmah in zong maw, plan khong suai in ah, platform khong dong bawl in ah, gualzawhna le gualzawh lohna bel ahi le bel, tuni in ah tua table takan dah maw, ahi zongin ah tua sep dan bang bel nakpi taka kikum khawm mahmah cih dan khat bel maw, mu ing. Tua laitakin ah economist teng tawh, tua ciang mihau pawlkhat zong sam in ah, tua khit tak ciangin ah Tamada pa ngiat tawh zong maw, tua khit tak ciangin ah tayawin tawh, officially tawh unofficially tawh maw. Gentehna in ah nitak a niangtui khong hawp khawm in ah kikum pak cih dan in ah tua tungtawn in ah laidal tungah maw suaksak in ah model khat hong suaksak in ah ahi zongin ah lettui a sep tak ciang bel a i level pawlkhat ah gentehna lo awmmianna zong om. Gentehna pawlkhat ah awmmian le pawlkhat ah awmmian lo cih dan om, om kawikawi thei maw. Ana 100 ah 100 ngah ding bel haksa in ah ahi zongin ah bangbang hi leh tua tungtawn in ah sepkhiat ding pen kumpi lam a thuneite mah zong maw. Tua hi leh ma zang sai maw. Lungdam e. Zogam development focus i cih mah bangin tua gam khat a khat to theih nading a thupi mahmah a thunei ahi government mata, government Kawlgam bang ahih leh president, Zogam Chin State bang ahih leh chief minister ahi zong, ahih kei leh ei Tedim Tonzang bang ahih leh tu lian laitakin a government lam pan, administration lam pan bek AD ci hangin mata, အုပ်ချုပ်ရေးမှူး te ahi zong, ahih kei leh a diakin mipi kuza mate, mi tangpi i tangmi MP te mah tungah zong khatna ah responsibility om masa mate. A nihna ah Zogam khantoh nadingin ah economist, mipil misiamte mate, te in ah amau i pilna siamna iksik lo a hong kipiakhia dingin hih thuneite mah tawh zong hong kikum ding. Tedim bang ahih leh, Tonzang bang ahih leh MP te mah, ahih kei leh AD te mah tawh zong hong kikum ding. Tua khit ciang a kisam lai ah hih khantoh nading a mawhpuak ahih kei leh i gam sunga mihaute mah tawh, tuate mahmah in zong contribution kisam hi ci tua Sia Than Lian i hong hihna le Zogam khantoh nadingin ah ama i advice ci ni. Hih munah i lawmte zong i sap kawm in ah Pu Kam Lian in, hong sam lian in. Hello, ei Pu Kam Lian, na za hia? Pu Kam Lian zong amah den in ah kan hopihna ah tuni talk show ah Zogam development emphasize sawm ung in, Zogam khantoh nading tawh kisai Zomi MP khat hihna tawh bang vaihawm nei uh hiam, ahih kei leh tu lian laitak a om i mit a muh theih mah tawh ci hi in amah tawh zong kithuaza thei ding suak in hong sam pang ning in ah. Hello. Hello, Pu Kam Lian. Dam te maw? Aw, aw. ZIUS talk show na kipan ning in ah. Tuni emphasize bel Zogam development hi ve in ah. Minute 1, minute 2 hun nong piak ding hong ngen samsam ing in. Na senpi hia nang kiang pan? Ka theih nop uh thu khat le tuni ZIUS talk show a hong en mipi in zong a lunglut ding khat ahi. A beisa hun in bel Mahadada lai meitha khong gen khin hangin tua khit ciang lampi zong gen khin hangin, tun pen khantohna a kisam mahmah a diakin Zogam ah Tedim Tonzang Cikha ahi zongin maw tawh khua tuamtuam ah tui, nek tawm tui ding mahmah maw tawh tua khat kisam in ah social media khawng a bel mu kha ung in, Tedim tui ding Vice President in hong ngetsak ahih kei leh MP ten lai puak cih khawng, tua khawng a takpi mah hiam, ahih kei leh kua in bangci vaihawm ding hiam, a lamet huai mah hiam, cik ciangin ah bang kivaihawm ding hiam cih social media a dang khat ah ka muh. Tonzang a ding zong tui nak a thak khat lak ding cih khawng, tua khit ciang tu laitak i khua tuamtuam, khuapi tuamtuam mah tawh tui thang cihte a kipan i nek tawm nisim i nuntakna a kisam tui mahmah zong ahih ciang, hih tawh kisai ZCD hi ta leh nang MP khat a nei tawh nong hopkhop, nong gen theih ding a om hiam aw? Tedim tui pan hong pan lecin lunggulh ing ei, a senpi ding hia? Siangtang tui pen tuma kum 2 laitak a kong zong pen na ta lak tui tungah pen maw. Taksa mong cina, teng 300, teng 600, teng 1000 i ci lo, teng tua mang kia. Hong kiat hang a pen, tui kiat te ka te lai ngah lo maw pen. Lam teng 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 kite maw pen le ngah ong lo. Lo lo lo. Ai ang na mi kum sawm, sa ha sa pu ni. Tu tam na, ai mi van chiu, tu chiu kan tang chiu a. Dam pha lo ci a, a ve hi ang pai na, thu ka gen gen gen. Rin sia tang mai ka gen gen. Ti mani ve bang pai bang a, ma ti tong te tu ya. Ba len ko na khalai ka ti pen. Ti tu ti ma hi ka dang te nun ci ko de la. Ti to to na. A thu a bel, tu lai ah, ZTV NPP om, a lai ah Zomi veve, kucing khat pa la om sa mai sia ma zong pa zong ni sia ma ka lo ti na. A thu bel, kucing khat dang om bek zong pen thei ka ti na. Lai ah, tu ye tu pawlkhatna, na sem khawm ding, ci ka na, ci na, tu ding na thu ina. Ci ma, a lai tung bel ka ma, ci pen, ci pen, ci pen, ci pen, ang gel ka na, ci pen, ci na, do ko, ci pen, a do so, ci ina. Ci le, khat vei ni, 11 ni ni a, February 11 ni pa tua, na lai tung wa ba, ci pa. Tua ciang ina khat vei ni leuleu. Zan hong ni zong hong leuleu ina. A ci tawh sung thong lam a hong pai ina. Ni van mah keng ka keng ka thong keng a ci le. Ci ne, a thu na teng, a ci teng na teng le, ci dan khat ing ka ni ci a ci thong a ci le. Thantlang pen, tai 25 gam lai na. 2.8 billion beh hi ci. Tua pen tai 16 beh hi na. A tua dah beh pen beh pen ci beh pen ci na. Ci pen mo hi u su pen. Ta wan pen a ni bo. Ei siang nge nei lo. Pat pa lo a ti se a gam lim te bong tua ding na nei pe lo. A ki lei dan mo. Ni na. Ti ne pat pat le ke ding tua. Ni thang ding ci ding ci tua ong tua. Mani tua. Ai yang. Cing kha mong kha mong tua kha da. Kha pe ve ciang pen. Galkap te ka ti, ko ni ko ti tha na in de mo ti to ka na. Amau, ko to ka te ni a, ti ka ta ka ko ti te na ne ne mo ki na. Te na ko wa ga ga mo ki to ko ti te mo si ha mo. Ka ti ri te, yo ka ni ka ka ti. Te na ne, a na ha ti te. A na ko ka te lo mo ki. Kei nam bek kei bek ci a, nong ka lungsim a om lian ka ti lai maw. Aw, Pu Kam Len tua na gensa teng tawh kisai Tedim a tui nek ding tawh kisai hi in, dente zong Tonzang ahi zongin, a dangte zong nang i theih ban ta nong gen lai in la. Sialtang, Tedim a dingin Sialtang tui bang pen budget nih vei thum vei bang kia khin in. Ahi hang, a cing a kia lian hi lo ahih ciang a, pawlkhat in tua a budget pen, tui nek sangin a lam tawhna khawng a na zang cih mah tawh. Tua khat, khasiat huai khat za hangin tua khat bel lungnop huai kei in. Tua khit ciang tutung Vice President thu in a hong piak ding a, bangci ding a, hong deihsakna tawh hong vaihawmpih sawm bang zong. O MP a nei tawh na ten khin neu ciang, ZIUS Talk Show min tawh hi ta leh lungdam huai ci hong pulak nungin. En ahi zongin ah i theihsa mah bangin Kawlgam development program khat peuhpeuh i nget ciangin ah a thupi ah project proposal pen ei lam pan a bukim tak mah in ah a khangto gamte nasep dan mah in ah, data ahi zong maw tawh, amah i information khempeuh, proposal khempeuh kim tak mah in ah project estimate dong in maw tawh puak ding cih mah zong hong tun cih dan in na tel ing in ah. En tua nong gen dan ahih leh Vice President thu in nong deihsak in Chin Pyine Asoya ah, Sipin Wunji U Su Thet tung ahi in tua khit ciang Pyine in, Sialtang tui a ding in ah project proposal limtaka a bawl theih nadingun survey a kipan hong teh pha ding ci hi mawk hi ven maw. Na cih takin ah, tua ciang lampi pen ei lam panin ah, tua a bawl thei ding capacity a nei kisam mahmah cih hong musak in tua lungdam. En hih ZIUS Talk Show hong ngai kha mipil misiamte hi ta leh khua le tui a it, Zogam a om a kuamah peuh in ah makaite zong in ah i theih ding tua thupi sa peuhmah ing in. Mundang pan a ten zong hih bang thute i zak ciangin ah ei kim le pam a kipan en Kawlte pau le letlan mi ta lau tha i piak ding mah tawh. Hih ci bang a nget ziau a lai piak bek tawh na kisem thei nawn lo hi cin. Tua leh Tonzang ah zong, tui vai tawh kisai in ah, project thak khat om thei ding, kumpite in bawlsak ding cih khat za veng in tua bang khat om mah hi a, ahih kei leh, social media kong zeng a kigen mawk a leh. Tonzang ah tui vai. Aw, aw, aw. Tua pen koi pan a huhna dan ei a leh, ahih kei leh kumpi budget maw, pyine budget maw. Aw, aw, aw. Tua le Pi Mang in bel thei kha ding ai maw, amau Tonzang MP ai ciang. Hi thu in a, hu dia ka ma bai ciang in a, tua OEC te, OEC tawh na, va di dai maw. A ngah peuhmah ve. A kha leng ka sim lo le ong in, sim lo le ong in, ko ti ma mu so so, yu ti so so ka sim tai ka. A ngah peuhmah ve. Ai ve. Ai ve, tua tunia kong dot nop, Zogam development topic tawh kisai tua hi hen la. Den ciang na hun a lem lai a le khat vei hong sam kik ning in tua zan diakin a, social media ah hong minthang kei cin. Ya, Kawlgam bup Constitution Amendment tawh kisai na thu sun mah tawh tuate tampi takin zong pakta hong it in tua tawh kisai hong dong lai ning in. Ya, ka ompih bel, ZIUS tang a, UN khawmpi a ka tangmi sia thum le, tua khit ciang ko, ZIUS talk show panin a, tanu cianin nih le thum a mong in. Tuate na Pu Kam Lian tungah dotnop kam khat kam nih nei kha hia? Ina, kei bang nei pai ngi. Pu Kam Lian. In, kua, Zogam lamah social development pen model le platform pen bangdan lian kizang cih khat maw nong gen thei dia? Pu Kam Lian, tua hong dong pen maw, Sia Lian, Sia Zam Than Lian hi na, amah ZIUS tang a UN khawmpi hong kah hi na, amah hong dot bel. Ken zong khat hong dong ning ka cih hi, nang lian Zogam ah, ei lam panin a, ci mai ni na, ei Tedim Tonzang lam panin a, minister i neih sun, social minister bang nei hang in a. A diakin Zomi sungah i buaipih den kei bel, social problem bel, social conflict bel kinei tawntung. En a diak pen a nai pen ci pak nin den in sat su na gen ung hai na. Minam khat hi napi hang in minam min nangawn khat khumkhop ding pen haksa kisa tek. Ci mai nin, tua khit ciang, beh le phung vai, tua tek kipawlna vai, yan na na, khua le tui kipawlna khawng, ahih kei leh minam kipawlna khawng, ahih kei leh khua khat tui khat kipawlna khawng le, leitung bup kipawlna, ahih kei leh gam bup kipawlna dan a, i hih zia, ahih kei leh khangno kipawlna te kikal cih khawng mah ta. Tua dan a, Kawlte pau le lumu ye ci ding maw, ahih kei leh hih khua le tui sung vai a, bang ci ding ia, khanto nading lam vaihawmna cih, tu lian laitak a letsi anaya ci nin ZCD party ahi zongin, social minister zong a mai ciang tua zong ka dot nop gige khat hi na, tua Sia Than Lian hong dot, ken zong hong dot beh suak ning in, hih tawh kisai ZCD lam hi ta leh MP te lam ah, hih Zomi sungah a diakin, minam khat hihna tawh kipumkhat suah theih nading mah ta, ki-it nading, kikhual nading, a beisa hun khawngin kikhual khangin kitawng hen cihna hi kei in a, ahi zong social conflict om den kei ahi ciang. Tua tawh kisai in a, makaite dinmun panin a ngaihsutna le vaihawmna le geelna na nei uh hiam cih hi mah ei, Pu Kam Lian nang, lem na sak bangin nong dawn ding hong ngen ung ei. a democracy ကနေ မက ဝန်ကြီး မှာ သမ္မတ ဝန် မှာ ဝန်ကြီး ချုပ် တွေ နော် ဒီ ပါတီတိုင်းတွေ ဒီ နားတော့ အုံးဒီ ငယ်ငယ် စိတ် ဒုက္ခ တာ တမ်း ဒီ ဆူဟာ ကတိကနာ ကိုယ်ကိုယ် ဒီ တမ်း သွား အဖြစ်တွေ နော် ဒီ နာ ပါတီ တွေ အဲ့ ဘာ ကြည့် ရင် သူတို့ မဟုတ် constitution ဆွေးနွေးရ NLD တော့ ဒီကို ခတ်တယ် ကို ကြည့်တော့ပါ ဒီကို ခတ်တယ် မဟုတ် ကြည့်တယ် ဒီ centralization ပါ နော် state ဒီတော့ ဒီ ဒီ ပါ တော့ ပါ ဒီ ဟော ဒီတော့ အဲ့ဒီ နံပါတ် မှာ ဘယ်နည်း နံပါတ် ဒီ ကြည့်တယ် ဒီ ဒါ က တဲ့ လို့ ကိုယ် ဝန်ကြီးချုပ် သမ္မတ ချုပ် ကြည့်လို့ နော် ဒီ နံပါတ် ဒီ ကောင် ဆွေးနွေး ကြည့်ရ ဆို နော် ဒီ ဝန် တဲ့ ပါတီ ပဲ ဝန် ခံ လို့ က တဲ့ ဒီ က ဆို နေ ကုန် ကြောင်း နဲ့ ဒီ ကတော့ ဘုခတ် နာ နေ ရင် ကျေ ဒီ ဆရာ ရ နာ တော့ တဲ့ မျိုးသားဒီမိုကရေစီအဖွဲ့ချုပ် ဒီ ကို မျိုးသား ဘော ချင် ဒီ မှာ အလုပ်သမား ပြန် ပြန် ခါ လို့ NLD ပြန် ဆို လို့ ရ အ ပါတီ အမင်း ပါတီ တော့ ဒီ တော့ ပြော လို့ နေ ဒီ က ဝန်ချက် နေ ကြည့် လို့ ဘုခတ် ဒီ government ဒီ ဆိုင် က ကုမ္ပဏီ တော့ နေ လို့ ပါ နာ ဒီ centering အပမ်း ကြော် လာ တဲ့ ပြင် တဲ့ တော့ federal ပြင် ထိုင် မော် တွင် ကို ခဒါ ဒေါ်လာ million စုံ စုံ လို့ ဒီ က လို့ တဲ့ one party ဒီ ဒီ ပေါ် တယ် ဒီ ပေါ် တာ ဒီ constitution မှာ ဒီ ဘယ် နိုင်ငံရေး စနစ် မှာ ဘိုင်း နေ ရော ဆရာ တို့ ဒီ တဲ့ ဟာ တော့ လို့ ပြော ဘာ တဲ့ တော့ ဒီ တဲ့ အာ ဘယ် ပေါ် ရပါ မလဲ တော့ တော့ လာ တယ် ဒါ ခေါ် လို့ ဖြစ် လို့ ပေါ့ ဆရာ ဟာ တဲ့ နိုင်ငံ ပြည် အကျိုး ငါ တဲ့ နာ ပြလိုက် ဒီ အကျိုး ပြ တော့ စကား အောင် ဆက်ပြီးတော့ ဒီ ဒီ ခတ် တော့ ပေါ် ပြီး တော့ ပြော လို့ ပါ ဒီ မှာ ပြော Lungdam ei, kei tel dan a, Zomi Party in hih social vai mah ta, minam khua le tui sung vai ah, minam social model tawh kisai in, minam khat i hihna tawh i din khop theih nadingin, politics a naingan i mahmah zong lawng khat a gin ding kisam in a, tua hih theih nadingin minam khat i hihna tawh pankhop ding kisam a diakin, tampi takin hih i minam vai ah i dinna pen election hong om takte election politics ah zong kingaihsun kha in, pawlkhat in i minam hihna zong nusia kha thei ci mah ta, pawlkhat in. A dang khat ah, questionable ci ni in a, a dothuai thu dang khat ah election politics ahi lo mah ta. A diakin ah Zomi a kici sungah tu ciangciang bel, tuipi galkai Zomite bel minam khat hihna tawh ka experience le ka tuahkhak thu tungtawn in ah minam khat hihna tawh Zomi hi hang cih pen 90% bangin kipom thei in, ahi zongin ah a diakin Tedim khuapi sunga kipan Zogam lamah pen minam khat hi napi hangin, minam min vai le minam thu lian ah khat veivei, census vai bang ahi zongin ah beh le phung, ahih kei leh a mun a mual, ahih kei leh kampau maw tawh, tuate tawh bangci ding ia, kiptak, a suk mahmah a na ding a, minam khat hi ve hang aw, minam khat hihna tawh minam min khat khumkhawm ni ci mah tawh, tua bang hanthawn, a hanthawn a movement a bawlte bang zong a langpang zo le a khaktan nuam bang ki-om ci mai nin, i Zo lai a kipan. Tua pen gam makai khat le ZCD party a nei tawh, tua banga social i minam sungah ki-itna le kipumkhatna a khan theih nadingin vaihawmna cih bang a om hiam, ahih kei leh a diakin social minister bang nei i ciang tuate in ah minam ki-it nading, minam pumkhat nadingin a diakin deihsakna le ngaihsutna vaihawmna om hiam cih tua thei nuam ve ung aw. Ei lam pan ngaihsutna om a hiang, i a central mahmah in Thailand ta hi a, wudi a tin sa khat koi maw. Ai yang si ne si ne si to si to sa lo lo na to. Ko si ne na om, Thailand ta hi a, wudi pen la pa lo lo. Si ne na si sa ki pen ke ngai lo ku so lo. Ko ka tu si ke ka ma maw. Ko ma si ke lo. Si Tawm tawm ta a zaka suaksak. Ki ta leh lungdam ei, na cih takin, hih minam vai hi ta leh, khua le tui sungah ki-itna le kikhualna, kipumkhatna khan nadingin Kawlgam paidan, naingan i paidan in, taina i a wunjite in tavuan nei zaw deuh in, tua sungah ei zong kial kha nai lian lo khatna, i kial kha phial zongin, ahih kei leh social minister i phial zongin, thuneihna nei lo ahih manin bangmah kivaihawm thei nai lo ci leng kikhial lo ding ai ve mata. Ai, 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 ai. Ai, ai, ai. MNF teng khan kiang. Amau zong, Lusei deih le Mizo deih, tu deih le, nam tampi a kidem thei duai maw, ai a pau lo ci bang. Ai a MNF teng a kiang a, deih taka, Mizo kammal tawh, Mizo spirit tawh takin. Mizo tawh Mizo, Mizo hi, Mizo lo thei le. Ei lo tua bang, a tua bang pian pian tua bang ta. Party khat in maw, country khat in maw, Zomi ci ni ta khauh ta lang le, maw tau sawt ti le. Tu ni na ta maw, tu le. A tu bang bang tam maw. 100% maw ni bang le. Za sawm sa ni bang le. Bang bang yang kei Zomi maw ci. Lel kan ta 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 maw. Hi ma. Ai mah ve, lungdam ei, tua na gen teng zong bel, Kawlgam ki-ukna le, politics paizia tawh kizui a, ei, ka pes, ei sep theihna tan a limit ciang hong suak in. A bilbel in, genena in ko Zomi Innkuan USA in a, khua le tui kipawlna tuamtuamte, tha kipia in kipawlkhawm thei in, minam khat hihna tawh, khua le tui vai, minam vaite kipangkhawm thei in. En tuate gambup kipawlna ZIUSA cih nei in a, tua bang model khat lo tawh. Ei politics lam, na ngai party lam ahi lo. Gendena in a social lam cin in a khangno luang ahi nai lo lo tawh. Minam kipawlna khat Zogam, Vaigam hi ta leh, Zangkong, Zanggam dong a ki tua dan khat in a minam kum khat suah theihna dingin ZIUS bang dan in a kihanciamna movement khat kihi leh, bangci na sa a, hoih na sa na, tua khat bel cross question mawkmawk hi ei. Tua pen hi, tua pen min pu gam kan nangin nai wat ko sa ya question ka pen. Tu mun ki pan do na bo. Asia songte, biakna makaite, kipawlna tuamtuamte, kikum ding dong ding ci mawk hi na. Tua pen, hong hi lian leh, ei ciang khawng mah. Zomi hong kei, a ci ding hong hon ti khat mah kipawlna tuamtuamte maw. Tua man tua ken tu. A lian thong lo ding, tuate tungah ding zo ding, Zomi movement kipawlna khat zong kum ci zong wei sia bawl ding e. Tua khat om zo leng, min zong kikum hi na. Zomi Culture and Literature and Culture Association khat te hunin bawl leng ci. Ka ni to ding a bawl ni pan do na le wa ma. Ko ka ni. Sorry. Ka ni ke na. Ka da om ding. Ni ma ni ni na ma ko te ni ni na na le. Ei mah ei, lungdam ei, tuni, lamen lopi, tua teng kigen kha hangin. Kawlgam sungah bel, i hamphatna khat ah, i mipi sapi ten, minam khat hi hangin cin tua i kampau, i mun a mual zui ah, i kilawhna tuamtuam. Phe a do cih mah tua teng pen kikhai khawm in Zomi min tawh kipawlna pen Kawlten hong thui ca i ci a, ahi zongin ahi kei le zong tua kipawlna, hamsa kipawlna ten minam khat theihna ding cih khat, a model khat a kisam mahmah in mu hangin nuam a ngei Pu Kam Lian. Den ciang, na hun a lem lai a, i kiho thei a le, i constitution amendment tawh kisai khat veng sam kik ning ei. I mai, mai, lungdam ei le. Kha le lungdam ei, tuni tua i focus pen development suak in leng la thupi nei hangin tuni a ka sam nop bel. Te ana sai thei mah tawh. Tua khit ciang mi development vaihawm dan, te US gam sungah Zomite i development kalsuan dan, business ai zong den in sia Than Len hong gen in. Tua bel Zogam development a dingin ah nang mun ah bang hiam cih hiah sia, Hala Tuang cin, Sia Tuang maw tawh dong dingin amah pen i theihsa mah bangin World Bank Myanmar ah zong nasem khat le ulian khat hi ci tua a masa in ah hong introduce dingin, tua khit ciangin ah kei kimuhna le kei kihuna ciangah ama nasepna le a kalsuanna CSO a a nasepnate lian mahmah bek tham lo in ah World Bank pan hi kha in uh dingin, tua pan a nasepna tungtawnin Zogam sak le khang sim le mal a na pha, sak sim le mal ci kei nin, Zogam mun tuamtuam a na pha maw tawh, a diakin Zomi sungah dena i gen mah bangin ah i kibat lohna kampau khat peuh le i action khat peuh le kinial khakna teng kei kihona ciangah tampi tak na thei in, hih pen minam khat hi lo mahmah hangin ei pum khat suah theih na ding, khanto theih na dingin tua mahmah zong pum khat suah theih na ding hanciam ding hi ci hong gen ngei in. Tuate development tawh kisai research a na bawl mahmah khat suak in, ama tungah hun pen in ah aman tutung hong zinna tawh kisai in hong share nop kam khat kam nih maw tawh hong gen masa in la, tua khit ciang US gam sungah Zomite tawh zong mun nih mun thum ah hong kimu khin in, tua zong tua tungtawnin US gam a om Zomite in Zogam khantoh nading development a ding bang sem thei ding hiam cih leh aman Zogam khantoh nading bang ngaihsutna le advice nei hiam cih tua tomkim cingin ah hong gen nadingin ah amah a cial hi ngei lawm. Sia Tuang Senpi hi a, nong hun nong laksak ding hi a. Le mei. A masa in ah Zomi Innkuan USA te sapna tawh UN conference. Na aw kiza nai kei deuh ei. Ok. A masa in ah Zomi Innkuan USA member khempeuh tungah lungdam hong ko masa ing ei. The 58 sessions of the Commission for Social Development, New York ah UN, United Nations ah a kah thei dingah hong sam in ah tua tawh kisai in ah tawmkhat report hong pia nuam ing. United Nations sungah department nga omna lakah Economic and Social Council nuai-ah Zomi Innkuan USA te in ah consultative status a ngahna tungtawn in ah kum sima a bawl det, tutunga tukum pen 58 tungta in ah a patna 1 pana kipan hi in ah tukum pen 58 sessions of the Commission for Social Development ka kahna tungtawn un ah ka muhkhiat in ah bang hiam cih leh tawmkhat hong hawmsawn nuam ing. Hih Zomi Innkuan te in ah 2004 khawngah a ngah hi kha in cin ah Kawlgam bangah tua consultative status tawh kisai pen tunai-ah a ngah pen ka theihkhelh kei leh pen nungkum khawng khat ah mate Zomi National Council, Zomi National Council of Myanmar le Chin Human Rights Organization te in ah ngah in ah tua banah nidanga sang naupang i cih mate, mingku nai kuku ci a cihte mate, tua ten zong a hahkat mahmah hi in ah a ngah zo lo hi in ah en ZIUSA tawh i ngah pen Pasian thupha cih ding hi. Tutunga tawh kisai in ah kikupna 2015 UN Assembly ah Sustainable Development Goal ci in ah tua sungah thulu 17 a helna sungah tua sung bulphui in ah tua pen development, Sustainable Development Goal 2013, 2030 teh tua sunga gawngsin thulu 30 pen a tun nang cih bulphuh deuh in ah tua tungtawn in ah kum sima a bawl det uh 58, tun 58 sessions of the Commission for Social Development 58 sung a tun tu kuma tung in ah tua tungah ka kihelna uh ah bang mukhia ka hiam cih leh kikupna a thulupi in ah homelessness tawh kisai kikum in ah hih sungah a kihel pen UN member sungah, leitungah UN member gam khempeuhte pan representative kihel, tuate UN nuai-ah Economic and Council te i consultative status ngahte kihel in ah tua tak pan hih USA gam sungah khangno kipawlna pawlkhat zong kihel, tuate United Zo Organization zong kihel theihna, kimuh theihna zong nei ung cih hong gen masa nuam ing. Tua tungtawn in ah ka muh khop un ah UN, United Nation nuai-ah agency, UNICEF, UNDP, UN Habitat cih dan mate, ei lamah project om, project mate UNDP cih dan, ei lamah UNICEF huhna cih dante khawng pen tua takah a makaipi director te khawng kihel thei in ah, tuate tawh zong tampi tak mate kimel theihna, kiho theihna tampi tak nei thei ung cih zong hong zasak beh nuam ung. Tuate tu tunga conference sungah thu kisung theihna i thusun teng zong no online pan mu khin no cinah tua teng tawh kisai ei pen tu tunga thusunna tawh kisai ei lunggulh taktak pen tua kisung thei lian tak lo, deihtakah kisung thei lo ahih man mailamte kikup to ding, mailamte koi dana sem to ding, tua gawngsin tu tunga a kikup tungtawn uh a hoih a sak thulu pen la ding inah mai kumah 59 te tua takte kikup dinga thulu a a kihiai ve. Kum sima ahi uh, kum sima ahi uh, a kikupna tungtawn panin a hoih a sak pen thulu la inah a mai kumte tua pen thulu a koih in tua pen kikum to zel ci inah tua sungah a sep dante uh en inah tua tungtawn inah mai kumah sem inah gentehna bangah UNICEF ten tua dana sem, UN Habitat ten bang pen hong presentation hong bawl, leitungah a nasepna khawng hong bawl in tua tungtawn ah a kidong hi inah ei zong hun khat ngai inah chet thum mate puaih thum kingen thei inah tua tungtawn inah tua pen mailamte kikup to ding ci inah amau zong address hong la, hong contact tua sung pan inah ko zong kiho, tawmkhat kiho zel inah hih thulu tawh kisai inah maite indigenous tawh kisai UN ah conference a om takte tua takah zomto thei leng tampi tak i mabante lawhcing kha thei ding cih pen ko lametna hi inah tua takah a kah dingte tungah zong pet mate gentheihna vaipuak kingah mahmah hi cih hong gen nuam ing. Tuate Zogam tawh kisai inah media journalist, media tawh kisai 2015 khawng pan inah kei theih zahzah, kei pan zahzah nasep tawh ka sep nawh tung kisai inah khantohna development tawh kisai pen media inah nakpi tak i sai hi ci. I sanggam tu laitaka Chin State sungah ka et takte, Chin State sungah i khantoh zia a veka en leng, township level ah en leng pen ei sang inah i vengte khawng a lampi uh zang zaw hi cih pen kimu thei hi. Ka et et takte, hih khantohna tawh kisai pen mipi pen tungah information kitun zo lo cih pen mukhia ing. Bang hiam cih leh i media te tawh kisai khantohna dinga information manlanga i kitut zawh loh hanga mipite na a manlang taka information ngah lo ahih maninah khantohna tampi tak hong zekaisak hi cih hong gen nuam masa ing. Tuna tulaitaka hih Chin Pyine i capital city ah pen amau lai tawh daily newspaper pen nih nei. Nih nei inah tua pen 3000 pan 4000 ta a lotkhiat zo, 2013 pana hong kipat uh inah tuni ciang dong hong peito ngiatngiat inah, hong peito ngiatngiat inah a sep uh. Tuna kum tam lo, hun tam lo lo khat inah tampi tak a mipi sungah khantohna cih kimu thei hi. Tua banah hih Falam, mate Falam, former capital city Falam khuapi sungah zong khat om hi. Tentan bang khat human right tawh kisai, mate, khat peuhpeuh pia ding hi leng, hia lamah pen kigin zawt kul den mawk hi. Bang hang hiam cih leh information media tungtawna tampi tak amau na za na mu ahih maninah tua tungtawn a dot ding zong tam inah a pia dingte zong nakpi taka kigen ding hi cih, kigin kul cih pen kimu thei hi. Zogam sungah ci leng pen daily newspaper om lo, weekly ciang, mate, kalsim, laisim hi inah, tuate journalist dong kinei lo. Tuate Zogam sung lian pana a lawnkhia pen a omte hang deihzah bang nai lo. Newspaper te journalist dong gina kinei zai lo ahih maninah bata pian tawh, mate, mi a sa lak tawh ahih man tampi tak, mate, tuate a tei a vaw gentehna banga Kawl lai pan i lakte, news te i lakte pen i bata pian ziau inah, ahi hang amau deih taktak a sunga a deihna taktakte pen amau a khum khit ahih maninah i bata pian takte ei kiang tun takte deih zang bang nawn lo. Bek tham lo, amau lungsim ngaihsutnate ei kiangah hong kiguang cih pen i theih khit sa hi. 2017 paninah development tawh kisai, development and entrepreneurship cih dan khat bawl to zel ung inah, 2008, 2007, 2008, 2009 suang ka muhna tungtawn inah hih khantohna a dingah media thahat ding a masa. Tua tungtawn inah development a ding sustainable ahih theih nangin startup business khangnote, khangno sungah mate, startup business, business lamah mate, khangnote koi dana promote ding cih pen ka ngaihsut mahmah khat uh hi inah, research dan pian khat a ka bawl hi inah, tua tungtawn inah koi cih leng hoih ding ka hiam cih leh business startup ahihna dinga vocation, income, mihing khat innkuan khat tungah Zogam sungah om innkuan khat sungah sumlut pen mi nga phak le mi nih bang sungah pongman income mate, khasima a income pongman a nei innkuan khat sungah 50% in nei den le pen bel i gam zong khantohna lamah pai ding hi ci a mawkhia in. Bang hang hiam cih leh income a om loh takte, innkuan sungah income a om loh takte khantohna a ding zong tampi tak kisam. Tuate, tua entrepreneurship tawh kisai pen ka awareness dana ka piakpiak uh inah, a tawpna takte awareness talk dana ka bawl uh inah, tua lam tawh kingah zo nai lo lai inah training dan tawh kizom to. Gentehna bang Zangkung lam khawng bang a ci leng, Zangkung khawng bang a ci leng, mailam takte ngaihsutna khatah MP te khawng ahi zong mate, politic lam khawng hong sem zaw deuh a lunglut tenah, tua tenah officially a Zangkung lamah gamdang company te tawh kizom inah, tu laitaka Zangkung ah Netherlands khawngte, Thailand khawngte i company vokkhawina cihte khawng mate, tuate pen i gam sungah deihtak hong bawl henla, tua takah nasem tampi tak hong pia henla, tua nasem tampi tak inah a sepna, nasep hong ngah leh i Zogam zong khangto baih ding hi cih pen kei muhkhiat hi. Tua pen khat. Tuate khangnote inah sipuai lam mahmah income a neih theih nang, startup, business startup mate, development pen sustainable mate, sawt a kiman nangin sipuai khutsiamna, tu laitak zan ni teng khawng, ia lawmten, ka lawmte inah, Zangkung lamah lawmte inah, Tamu le Kawlpi ah Japan vocational training cih dan khat hong bawl inah, tua tawh kisai inah mailam takte ei zong hih ding ka ngaihsut khat uh hi inah, tua tawh kisai inah Zogam a omte, Zogam sungate inah na a sep ding uh kithei lo hi mai. Koi dana sustainable ding, koi dana sipuai kipankhia ding cih kithei lo ahih man inah, tua tungtawn inah Zogam sunga om mite, khangnote inah sipuai lam deihtak mate, sumlut theihna idea te, a neihsa a lungsima idea te pen hong lakkhiat theih nadingah i honsak ding. Tua pen, tua dana ahi thei lote vocational training lamah pai leh cih pen hoihsa mahmah hi. Vocational training pen tu laitakah Kawlgam ah kei bang entrepreneurship, Kawlgam bup ah entrepreneurship lam tawh kizom inah kum 3 sung hi ta inah USA te i panpihna tawh, nungkum 2007, 2007 inah Tedim le Tonzang ahi ung a, 2008 ah Cikha, Tonzang, Tedim, Khaikam, Kali, Tamu tua tengah ka hi uh inah, tua tungtawnin ka muhkhiat inah i Zogam sungah mi income, i hih ei tu laitakah naingan i tawh i buai laitak inah i gam sungah khantohna sustainable ahih theih nang inah, vokkhawi khat pen ka lungsimah ka tuattuat takte vokkhawi pen a hoih pen tam cih ngaihsun ka hi ve. Tua tungtawn a vokkhawi tawh kisai pen tu laitakah Netherlands gam, Netherlands te inah Zangkung ah vokkhawi inah, tua vok pen khawisak inah amau kiang pan an pia. An piakhia inah tua pen amau vok 50 bang khawi, 100 bang khawi. Ka lawmpa khat, officer pa khat inah vok 100 khawi ahi ve. A income pen pongman ah, a income pen kha khat a pen ama dinga teng 10 le teng 2 pan teng 10 le teng 5 lut den ahi ve tua pen. A sanit cia khawi thei ahih man inah, sanit cia khawi thei ahih man inah sustainable. Tua dan khat hih Zogam sungah development a dinga, hih mipi lam pan maw, mihau lam pan maw khat in bang tuate tawh kizom thei inah, i Zogam ah sam inah, i Zogam ah deihtak training pia inah, khutsiamna ahi zong mate, ahih theihna bangbang tawh sem le pen i Zogam khangto baih ding cih pen kei lunggulh le hoih ka sak khat hi cih hong gen nuam ing. Tuate, Zogam sungah tu laitak inah ka et takte khantoh nang a khak mahmah khat inah guih theih kham theih in nak khak mahmah sa ing. Tuate zong deihtak, MP lam maw, kipawlna tuamtuam lam maw, bata i lam pan zong deihtak i khak ding cih zong deihhuai sak. Tuate khempeuh a vekah en leng bang tungah kinga hiam ci, media tungah kinga hi. Media pen mailam takte a sem dingte in zong ahi zong mate i support ding. Support bek tham lo journalist i neih zawh nang tua pen ka lunggulh khat le mailam tak khangthakte in hong uk a mipi tungah information a manlanga pan zawh nang, a manlanga mipi tungah hun tomno khatah i puak zawh nang cih pen ka lunggulhna hi cih hong gen nuam ing. Lungdam ei le. Lungdam ei Sia Tuang, zang lo, informative ci ni maw, Zogam khanto ni ding focus hi mah bangin. Nang Zogam pana freshly ci ni maw ta, zan diak a hong zin le Zogam khanto ni ding a lunggulh le a mun a mual ah, a gal mai ah, a gal tai, a gal kap kei ci thei hin cin. Tua nong gen ding a sawtna, a thupi pen ah ei Zogam i cih phadiak cin na, Zomi a kici phadiak te a dingin Zogam i cih phadiak te ding Tonzang lamte pen kituan kawl den kei in information mahmah Zogam khantoh nading ahi zongin mate. In pilna siamna a ding ahi zongin a nai pen human rights a kipan dongin mate. Information thu le la mahmah kizakna zekai lo mahmah ci hai ve mate. In tua na genna bang le i sanggamte mah hi Falam Khalkhalamte bang amau khuapi a om zah khat mah in ah amau pen information kithuzakna pen manlang peuhmah i cah khantoh le ding khat peuh ai le pilna siamna sim le ding khat peuh om le thak a thuan a kizat a ei a nungah na tuan tual del kei ci pen a kuamah peuh in zong i thei ci ni. In tate tua na genna sungah UN panin ah UN khawmpi kah peuhmah in zong i sin khak le a khawmpi simah a kigen den kei UN i banga Millennium Development panin ah Sustainable Development Goal, SDG mata, 2030. Tua bang zong a kigen hi na a khawmpi kah tengin zong sinin a hiang Kawlgam ah zong kumpi in Sustainable Development Goal cina amau thana bang na hong kei in na makaih kei in a diakin Zomite sungah zong tua i pilna siamna cinin tua i thu le late a sin kha zong tampi tak thei ta kai ve. Tua khit ciang Zangkong panin a kumpi lam pan hi ta le Kawltapau le thana sanga pan mataw. In tampi takin zong Kawltapau le puhthah ai kei le sinsak khin ta in. Tua a kisinsakte e le koi teng tunga koi tenga bang ci hiam ci tua khat khat hong dong masa pak ni ngei. Nang na theihpih hiam tua Sustainable Development hong theih nadingin a Zogam ah hi a diakin Zogam emphasize ni in mataw. In tua ten sem nawn lo maw ai kei le i ngeina dan mah, Kawlte dan mah lelin a kipuca kisinsak thapai lelin a tawmna beimang lel zel hiam? Tua nang i muhdan tua khat hong dong masa ni ngei. Sustainable Development Goal tawh kisai in ah a tamzaw NGO te in ah naksep mahmah cih ding hi. Gender equality pen 2015 kum, 2015 kum in ah Tedim Tonzang Kawlpi ah ko zong tentan pia in ah tua tawh kisai in ah numeite lapsangna mate. Thailand ah kei khatvei paper khat ka presentation bawl tawh kisai in ah numeite tamzaw kihel nang mate, i sector kim ah, department kim ah kihel nang tawh kisai in zong tentan pawlkhat na pia thei ung. 2015 kum in ah tua tawh kisai in ah tu laitak bang education kipawlmawh mahmah in ah nung zanhal deuh teng in ah zong Kabah Ban World Bank panin ah 100 million maw khat mate, tua ding approve bawl in ah Kawlgam a ding. Ahi hang amau a suyah lam tawnsak zaw in a suyah tung pan kingen thei in ah. Tuate, tua tawh kisai in ah a sem, gentehna bang naupang lam tawh kisai ahih leh Save the Children ten sem mate. Tua tungtawn a naupang lam tawh nasemte na tuate tawh kizom thei leh hoih inteh. Tuate equality tawh kisai in ah tampi in sem. Tua tawh kisai in ah tu laitak a a nasem, tua tawh kisai ei Zogam sungah ci leng Yong U Social Development Association ten zong naksep mahmah in ah Tonzang ah khantoh nang mushroom project mate, mushroom pateh project zong nei un ah, tua zong a lunglut ten Zogam ah tuate na ki-en thei in ah mailam takte tu laitak a Tawngpai lam ah mate, Southern Chin State sunga a nasemten zong tu laitak a nasemten amau project tawh hong pai in ah, INGO te project in tua tungtawn a project pia kik in ah CSO te support, CSO te support in ah tu laitak nungkum sung teng bang en leng IOM pan a CHRO in ah million bangzah hiam khat a la ai ve. Tua la in ah tua khantoh nang tawh kisai IOM pan CHRO ten a lak takte CHRO ten a project khat hong hi in ah tua tawh kisai vocational training tawh a tuamtuam hong hi in ah ei bang Tedim lam khawng Tonzang mate tampi tak mah phattuamna kingah ci ni. Tuate tu laitak a hih khantohna tawh kisai in ah Zogam lamah hih nasem nuam sumbawlna tawh ama nasepna a khangtosak nuam ten zong hih Aiong U Social Development ten ah Kawlpi ah microfinance sum leitawi theihna zong nei cih zong hong theisak nuam ing. Tuate hih vocational training tawh kisai Tedim lam a ci leng in ah TYF Tedim Youth Fellowship in zong amau toilet cih mate project nei in ah tua tak a zong kicontact thei ci ni. Tuate hih tawh in ah a thei nuam ten ah Kawlgam sungah NGO a tuamtuam amau kandah tawh mate amau ILO ten ci leng saihpiu tawh mate a tuamtuam a kipia hi in ah. Ahi hangin ah hih pen ka ngaihsut takte Zogam sungah research gina taka kibawl lo ahih manin ah amau i policy tawh amau tawh hong pai ahih man deihtakin ah khantohna kingah lo. Tua mukhia in. Tuate hoihtak tua tawh kisai in ah i khantohna dinga i pai nop le research gina taka bawl in tua tungtawn in ah en zong project suai ding. Tua tungtawn in na sem leng tua sangin ah i Zogam a khangto zaw tam mate. I Zogam pen a khangto hi lo khangto. Ahi hang deihza a khangto kei hiam cih khat om in ah. Tua pen hoih deihza a khanto zawk deuh nang tua sang a khanto zawk deuh nang Zogam sungah research deihtak bawl in ah research a bawl khit takte hih tungtawn in mate na sem leng tampi tak a phatuam zaw tam cih theih ding hi. Tuate non-government organization ci leng ei Zomi sungah ei Tedim Tonzang lamah mate kamphen kul lo Zomi sungah pen CSO deihtak in ah project tawh deihtak a len zo ding kum 5 project kum 10 project expert technical lam zong expert ding pen a ki-om zo lo ci leng a kikhial kei tam ci-in tua hangin ah a phuih a si bang kipawlna bang kician in tua sungah a sem ding bang gentehna bangah kei ngaihsutna hi development tawh kisai Zomi Innkuan USA bangin ah US Embassy te program dan a mate American Center dan khat a Zomi Center khat hong hi hen la Zogam sung Tedim maw Tonzang maw Cikha maw ahi zong mate Kawlpi Khaikam maw ci khat peuhpeuh ah mate ahi hang Zogam sung mah hi ding tua tungtawn a vocational training dan hi ding tua sungah expert te bang nei in ah tua takah expert Zomi sungah kua expert om tua lam kua expert om mate development lam gentehna banga muimiu yi lam ahi le mate hi saihpiu yi lam lokhawh singkuak lam ahi zong mate tua dan expert te kawm ngiat in deihtak kisan in ah research i bawl khit a tuate tawh sem leng pen tampi tak khantohna ngom zaw tam cih kei muhna hi cih hong gen nuam ngei lungdam. Lungdam ei Sia Tuang, Zomi Innkuan USA bangin bang bang ahi zongin Zogam khanto nading i deih a le Zogam mah zong American Center dan mah in ah center pi khat hong hong in ah bang ci a resource khat mah ta pat thei ding ci suggestion zong hoih mahmah khat suak in a board pite hi ta leh khawmpi khawng a zong na gen hamtang ding in ah lungdam in gen kizom mawk in Zogam development i cih mah bangin development tawh kisai pen i minam sungah kisam mahmah nam numei naupang dongin i theih hi in ah kei bang zong kei personal vai a phial zongin ah i ZCLS inntekna le ZBCA te sponsorship tawh mah ta tu kha sung bel gelna om ngel in Kawlpi khua ah banga Zomi makaite i khawmpi khat mah ta bawl sawm in tua taka zong development tawh kisai thu sung in ci in ah i gensa mah bangin sustainable development bang ci le hang a 17 a goal 17 buppi a i tangtun nading mah ta i lawhcin nading pen step tampi tak maban tampi tak kong kisam ngei mah in. En kong dot sawm zong dawng khin cin a kong dot sawm khat pen ya ZIUSA talk show ten zong ong nong vui phan lo ba le ya nong comment un la. En hi ka sak khat ah hi sustainable development Kawltapa le a tawng thei pho nading a lawhcin nading in UN lam pan hi ta leh World Bank hi ta leh USAID hi ta leh mah ta budget tampi tak hong kia khin CHRO bangin a million a ngah na cih ciang tawm khat ka mit bang hong te le dek dek takin. Mate ham ama madawk ama pang a yong ute a kipan mah ta. Tua khit ciang a diakin tu lian laitak a mit a kimu thei na gen ya i gen ve ding le talk show ngen te in a i phawk ding ah bang ci ne numei lam tawh kisai khantoh nading, tate khangno khantoh nading ci denin na gen khat a zong hi khamtheih guihtheih lam a bei nading cihte maw tawh. Tate lo khuah singkuang na khantoh nading, tate Sustainable Development Goals sungah thupi mahmah, zawn ngaungau na bei nading cihte. Kong dot sawm nen nong dawn a, hih zah ta in ah, sum tampi sengin kisem mah leh lawhcing taktak lo hi ci maw tawh. En, tua khat pen a lawhcin lohna pen limtaka research kibawl lo in nang muhna maw thupi ka sak khat ah. Research kibawl lo in, research kibawl lo bek tham lo in ah, a mun a mual ah a dinmun tawh kituak in ah, mapanna kisiam lo ahih manin, en tua dan a sum bei zah le hanciam zah in ah, a gah kimu lo ci leng kikhial lo ding ci ni maw, tua nong gen dan a bat leh. Tuate, ZIUS in zong tua ci banga project lian pipi sponsorship kinei zo kei in i ni puna hong gen khat tam ka ci leh. Gen nena a ning nono emergency case amah leh gen nena na Zampi khua ding in ah Kawlpi zik nading ci dan maw tawh. Zomi Nam Ni Kawlpi a bawl nading ci dan tua khit ciang in ah, Tungzang khua sang lam nading ci khong bel ko a ding in ah, project neuneu bel i sa. En tuate bel ko i level tawh review bawl kik in, follow up bawl kik in. Tua project lianpi a million a a kete review kibawl kik lo bek tham lo in ahih kei leh, ciamnuih le citakin kongzing a zak Kawlgam Zogam i ciah ciang a kigen seminar khatpeuh, training khatpeuh a kipiak ding ciangin ah sum kia ahih ciangah a CSO ten zong tua sum kiatna tungtawnin sem in, a hiang a kah ding le a sin ding le i deihsak mipi tangpi in pen kisin nuam lo. A sum a tam a, datsi man a ngah a, a na kivak a, nitha a kipiak a le bek tua sustainable development i cihte a sin ding bek a i mipite ut pan cih khawng in, tua mawk pen bang cih le hang i khantohna pen bangin tawsawn thei ding hiam? Datsi man nong piak kei vua le tua hong sin kei ning, sunan nong vak kei vua le, nitha nong piak kei vua le cih bangin tua pen lam khat pan ZIUS in ka muhna uah i mipite pen i CSO lamte in ah sum tampi a ngahna, a na cialna tungtawna sum thalawh ding lian ciang bek a na koih uh in ah, en a pilna siamna le hih thu le la taktak na muam zo lo, na digest sak zo lo ahih ciang, ZIUS bangin tua banga laka ei tuitak khat ei va piak ding pen haksa mahmah ta suak ci dan a ren mu ni. Hih tawh kisai bang ci sawk bang fusion lang hoih na sa a. A masa i first step pen ka ngaihsut teh research hoih tak i bawl loh mana hih teng a kituak hi cih mukhia ing. Research hoih tak bawl leng kikhial tam, kikhial in zong um khol lo ing. Mate, research i bawl loh hangin ah hih research Zogam sung kibawl in, gentehna banga tua sangvai ai le zong mate, kei bang ka lunggulh ah MP te bangin ah MP support committee maw bang maw khat hong nei Tedim bang hong tu, ahih kei le Kawlpi bang a senpi na Zangkong bang hong tu phial hen la, tua tak a khasum piak bang a mate, tuate kuen sensak a field a paisak in ah tua khua tua kisam takpi maw, kisam lo takpi maw ci-in ah khangnote mipil misiam zaw deuh mate khasum tawh i hih zawh tantan mate amau zong cial mai in ah, amau zong hong vaihawm le hong cial hen la tua tungtawn in ah bangzah kisam piaktak maw piaktak lo maw mate tua a field ngiat ah hong la hen la tua data teng khempeuh, pilna nei mate, pilna siamna a nei ten tua research lam tawh kisai data a kaikhawm zo ding tua committee in ah hong la hen la tuate MP te in ah tua hong sung leh cih deih ing. Tuate research i bawlna tungtawn research gina data nei peuh leng pen INGO mate, International Non-Government Organization mate, international a phoih a si tampi tak om ahi ve. Tua tak a zong kikhum thei, tuate ei bangin ah project khat i hih nop leh hong grants te in ah hih INGO te in ah hong piak lohna, i ngah lohna ka kei i muh dan mate hamsa i sak pen ei a phoih a si sungah, a phoih a si kician kiom zo tak lo ahi dan a mu ing. Siam peuh leng data kima koih in research hoih tak bawl peuh leng a tua tak a zong MP te mah zong makai in ah a sui ah bek pan a ngah theihna hi lo mate, embassy tuamtuam, European Union tuamtuam ten zong amau zong a piak pongman om zel in ah MP voice khong tawh tua khong lut thei leng zong tampi tak phatuam in teh ci-in ah ei research tungtawn ah en, tua tungtawn ah ten in ah MP te makaihna khat tawh hi le zong, embassy ten zahtak in tua deihtak hong kisem thei kha tam cih pen kei ngaihsutna hi cih hong gen nuam ing ei, lungdam. Lungdam mahmah ei, thupi mahmah ei, tua suggestion mata, ya, ZIUSA talk show ong en ten zong lungkim in um ing ina. Na thupi pe sawtna, thu le la khat bek kizakna manlang ding mata, kitangzang ding tua thupi. Tua khit ciang ina sustainable development a success a lawhcin nadingin khangnote a kipan mata. In i union te, thunei makaite, MP te mahmah in zong a mun a mual ah, gen te na na gen ahi, ya, gamdang pana company te, embassy te mahmah, tua mata lobby ci ding maw. Ong kimel thei dingin, a sem a bawl ding mipil misiamte te na Sia Than Lian gen mah bang tuate tawh a khut ong kilen dingin. En kuama sawl ahi zenzen ei gam khantoh nading ahih manin ah mipil misiam mahte zong volunteer te zong ong om ding, ahih kei leh khasum a piak kul le zong pia ding mata. En tua khit teh tua teng research paper tua NGO lianpipi World Bank te, USAID te pana a million a ong kia sumte CSO ten zong a mun a mual sem napi uh in a sep zah un a gah a kimuh lohna teng pen monitoring system pen ei mahmah in zong sem ding, ei le ei kisap tak te haksa ahih manin ah i thunei tangpi tang ding ah i teel i MP te mahmah in zong leadership ong lak ding mata, mipi mah tawh ong ton ding cihte na ciamteh ing ina, hihte ZIUSA dingin zong thupi mahmah in um ing in. Tua munah dena na gen mata, MP te mahmah in zong initiative ong lak ding pen kisam hi cih bel a kik MP te i sap zawh ciangin a gen sawm lai ni in. En mahmah yaya cin in ka phawk khat 2015 Zogam ka ciah lai in US Embassy a small business amau grant a neite tua tak a ulian le nu tawh kimu ing in. En amau bel ei lam pan cin in Chin State sung panin ah hih Zomi a kici zaw deuhte lam pan dena na gente mata project proposal a kipan, uliante a kipan CSO te ong ngen het lo hi cih bel ong gen takpi lel mah a uai ve. Na fal ong lak in cin tawmkhat ong gal lak pakin i sanggam Falam Khalkha ten bel a nget thei zahzah uh na ngen kei mah ta pen US Embassy bek hi na, Australia Embassy a pai le cin zong hi bang mah hi ding hi ong ci lai le kun cia mui tawh ong gen uh. I theihsa mah bangin i vanleng tualpi hi ta leh i project lianpi tuamtuam tun dena MP Pu ni gen mah tawh Sialtang tui ding dong ina ei lam pan research kibawl mahmah lo, ei le ei mahmah i khe tungah dinga mapanna om lo. Tua khit teh project proposal kician zong nei ngei lo, vanleng tualpi i ngah lohna bang bel bangzah ta i awt awt hanga ei lam pana i sanggam Falamte i bawl zah a mata project proposal kician Kawltapa le sa neh pei neh a detail a pinyatatte expertise te gelna en na nei lo in laidal mai khat mai nih ciang le ulian teng pai cianga an i nekpih cih ciang bek hi na. En tua tungah tampi tak sin i ciang lungdam mahmah cin in i hun hong sau kei ciang. En hiah UN khawmpi hong kah Sia Thaw Thawn, Rih Media panin ah, Rih Media founding director zong la hin, founding a neipa zong la hin cin, amah media view pan zong a zong tampi tak hong mu in cin, thosang hong tung thei in hong pial thei ciang lungdam hang in. Amah i, a masa in ah, bang ci dia, development emphasize hi mah bangin Zogam khantoh nading zong bel hong gen in la, ahi zongin ah US gam a om Zomite i bang sem thei ding hiam mah tawh, khua khat khua nih khua thum a tunna tungtawn in ah bang ci mu hiam cih mah tawh, tuate Zomi Innkuan USA in zong bang sem thei ding hiam cih Sia Thaw Thawn nang hun nong la thei ding hiam, a senpi ding hiam? Hello. Hello? Kiza e, kiza e. Okay. Senpi mah in cei. In tuni ZIUSA talk show ah kong kial theih manin ah lungdam ing. Tua banah UN khawmpi kial theih nadingin ah vaihawm uliante mawte, Zomi Innkuante tungah zong nakpi takin ah lungdamna a masa in ah gen nuam ing. Denin ah Sia Hala le Sia Than Lian in zong UN khawmpi tawh kisai amau i muhzia le thu kigente hong gen in, ken ka behlap nop khat a bang hiam cih leh, tu tungah pen sustainable development i cih mah bangin ah 2030 ciangin ah tua UN te i goal ah leitungah zawnna ngauna te beisak ding a cih mah bangin ah tu tungah pen homelessness tawh kisai ahih mah bangin ah leitungah inn nei lote inn a neih theih nading mawte, amau bangci bangin amau pangkhawm thei ding cih a dika in ah kilim gen in ah, Zogam bang leuleu ciangin ah inn nei lo kiom khol lo in a yang innte hoih khol lo cih khat mawte, kei muhna hi in ah, tua innte koici dan in ah hih sangin ah a om nuam zaw le a muanhuai a longchong zaw mawte inn lum lo lum a suah theih nading in ah en bangci ban ah mah pang thei ding cih pen ei step khat hong suak in ci-in ah, UN te goal khat leuleu ah tua leitungah zawnna ngauna inn nei lo bei ding a hanciamna uh pen lam khat pan ah en leng leitungah gal kidona tam semsem ahih teh, galtai zong tam semsem in ah, tua inn nei lo hong tam semsem cih ding hi maw, nidang zah sangin ah a zah khat a zah nih ban ah hong tam zaw semsem ahih teh tua pen nakpi takin ah haksa lai ding in ah kei bangin ngaihsun ing. Ahi zongin ah ei Zogam leuleu ciangin ah Pasian hehpihna tawh tuni ciangciang gal kidona cihte om lo ahih teh, inn nei lo galtai liang mawte ki-om lo ahih teh Pasian tungah zong lungdam koh ding tua khat ei a ding in ah om sa ing. In ah USA kong tun zawh khua nih khua thum bang ka na paina ah mawte development tawh kisai, Zogam ah development tawh kisai hi i khantoh theih nading in ah bang kisam hiam cih, tua ka khualzinna hong kidong kiau thu khat om in ah tua tawh kisai tawm khat gen nuam ing in ah Zogam ah bang hangin ah en vanleng kuan ngah lo a, college te ngah lo a mawte, tu takte Chin Pyine Wungyikyo en bang hang ngah lo, takte Hluttaw Ukkatha mawte en bang hang ngah lo cih tawh kisai dotna khat hong kinei in ah tua tawh kisai ken a tomcik mawte theihhuai sap sa kaite tomcik gen nuam ing in ah development tawh zong kisai veve. Thu i neih theih, thu i neih nading in ah i development i khantoh theih nading in ah thu i neih kul mawte, thuneihna tawh en development nasep theihna tampi tak power kinei ahih teh, tua tawh kisai in bang hangin ah Chin Pyine Wungyikyo mawte Chief Minister kingah lo hiam cih tawh kisai in ah ei Kawlgam ah pen party lian nih om ci ni ei maw, i theihsa om mah bangin ah a thei lo nupi papi naupang tampi tak om ahih teh tua tawh kisai tawmcik gen ni in ah, USDP le NLD om in ah tuate in ah kum 5 khat vei ta election bawl in ah tua tungtawn in ah amau gel a suya a phuaih zozo mawte a zo zawzaw in ah Kawlgam ah a suya a phuaih hi in ah tua tawh kizui in ah amau Chin Pyine ah mawte gentehna in ah 2020 ah NLD party in a zawh leh Chin Pyine ah Wungyikyo pen NLD party pan nang kah ding cih pen simple takin mawte awl takin ah i theih ding mawte takte Hluttaw Ukkatha zong NLD pan mah nong kah ding cih tua pen i tel ding kisam sa ing. Tua hi in ah Zogam ah i khantoh theih nading in ah hong dal ci ni ei lam bang district kideih, DC kideih, takte vanleng kuan kideih, tua teng hong khaktan i et takte thuneite hong khaktan hi mawte. Tua hi ciangin ah en zong thu i neih theih nading in ah Zogam ah mawte thu i neih theih takte Zogam i khantoh theih nading en zong na kisem thei ding. Tua ahih manin ah Zogam in ah khantohna ngah theih nading in ah Zogam ah en thuneihna i neih kul masa hi cih kei muhna mawte. Tua hi in ah 2020 ah Chiang Kai-shek maw ahih kei leh NLD maw khat in naingan Kawlgam ah gualzawhna hong ngah ding ahih teh amau a suya hong phuaih ding tua pen i theih ding khat maw. Gentehna bangin ah Yakhai bang ahih leh Yakhai Tainda party in ah zo napi in a Wungyikyo a khan uh takte NLD party pan mah in ah khan cih khong mawte. Tuate a tom in ah tua hong gen ning in ah tua khit takte tena Pu Khupi cih mawte USA gam ah development hi ZIUSA ahi zongin ah Zomi Innkuan ahi zongin takte Zomi a kuamah ciat in ah Zogam ah khantoh theih nading in ah bang sem khawm thei ding hiam cih leh kei i muhna ah khangnote mawte sangkah khangnote, gentehna in ah Zogam ah sang kah zo lo mi nak tam mahmah maw. In ah lai thei napi in ah sang a kah zo nawn lo mawte. Takte sum le pai haksat manin ah ahih kei leh nu le pa in ah tha pia zo lo mawte. Hangin ah pilna a sim zo lo mi nak tam mahmah ahih takte tua banga lai thei napi in ah lai sang a kah zo lo khangnote mawte. Zomi Innkuan USA hi ta leh USA om a, USA gam a om Zomi a kuamah ciat in ah hih naupang khangnote kankhia in ah amaute in ah college a kah theih nading ahi zong tan 10 a kah zawh nading in ah panpih thei leng cih ken tua i sepkhop theih ding mawte. Tua khat hong gen dingin tu takte dena i gen development tawh kisai ah denin ah Sia Halan zong genin ei mi sungah pen organization kician om lo hi cih kei muhna hi maw. NGO te ah bang hang hiam cih leh capacity building en capacity nei lo. Proposal i at theih nadingin ah en Manglai tawh proposal kician at thei lo. Tua i takte proposal i at hangin ah mite i lungsim a su zo ding le takte mite i deih bangin ah mate a kician in ah proposal pen ki-at thei lo. Tua hi takte ei kisap pen bang hiam cih leh capacity building mate, NGO te in zong capacity building i neih ding. Gentehna in ah, Tedim ah zong kipawlna om, takte Kawlpi ah zong kipawlna om maw, Zomi kipawlna hi. Ahi zongin ah amaute in ah bangci nasep hiam cih leh Khalkha Falamte i branch dan khat in ah na sem uh mate. In ah tua i takte Khalkha Falamte i branch dan in ah na sem ahi na uh pen ei lam panin ah en professionally mate proposal ki-at thei lo, capacity kinei lo ahi takte NGO te ah budget i siau nuam a, project i siau nuam zongin ah en tua proposal kician i at theih loh takte budget kisiau thei lo, proposal, project kisiau thei lo. In tu hi, tua hi in ah, teni in ah sia la in ah cih bang in ah tua Chin Human Rights Organization te zong, amau zong kipawlna kician takin ah na na ding, Mangkangte khong bang amau advisor na na koih phial in ah proposal a at uh takte a Mangkangte lak masa in tu takte amau project na na siau mate. Cih dan in ah na na pai uh in ah tua i te en zong ei lam ah khantohna i neih theih nadingin ah ei mimal mahmah ahi zongin takte, khangnote mate hi capacity building i thupitsak ding tua kisamsa ing. Project atna ahi zongin takte project khat i ngah takte, gina takin ah i sep theih nading mate. A ngah ciang bek hi lo dingin ah implementation ah bangci ciang en sem zo, i result hoih maw hoih lo mate, budget ong pia organization khat adingin ah result bang ciang tung cih, a hoih result i ngah theih nadingin ah ei lam panin ah implementation qualification zong i neih ding tua khat kei muhna hi in ah, media lam panin en ni ci leng teni in ah sia la in a gen mah bangin ah ei mite sungah Pu Khup tawh zong kihona khat veng gen in ah like khat vei piak le takte comment khat vei piak tawh ei tha pia kisa pahpah, kisa lua ci ni ei maw media hi ta leh. In ah tua i takte media zong i hat zah dingin ah i hat zawh lohna pen, a semte zong a thahat theih nading mipi lam panin ah a kisam bangin ah mate, a kisapna bangin ah tha i piak theih ding maw. Tua, media zong, a thupi mahmah kanda khat a pa ahi takte en zong, hih ei mi sungah media nasemte hih sangin ah professionally le takte informative takin ah mate, ong khah zawh nading un ah news pongman, thuthak pongman a ong khah zawh nading un ah a kisam bangin ah ei mipi lam panin zong i support theih ding kisam hi ci kei muhna tua teng a tomin ah ong gen hi ning ei. Lungdam ei. Lungdam ei Sia Thawn. Kicing le, zo tuni development tawh kisai emphasize ni ka cih mah bangin tampi tak ong kum thei suak cin ah. ZIUS talk show ong en ten zong, tha ngah in cin, media mah zong thupi i gen thei zel mah bangin mipi i support na zong kisam mah tawh, media vai bek hi kei in ah. Tena i gen gen development khat lo i theih nadingin ah, capacity building a bang theih nading ai kei zongin project proposal gelh theih nadingin ah, mipi support bel kisam tawntung. En zan diak in Zomi Nam Ni Indianapolis a va sim ingin i sanggam Khalkha Falam te na sep dan pawlkhat ka theihpihna ah tuni dong mah amau Chinland Club in Chinland Development Agency a panpihna uh pen US gam a a mipi sapite uh in a, kum khat in a tawm pen a khat mah ai kei leh, a khia zo bang zong om ci ni na. Tua pen tu dong mah na hanciam kei la ei lam panin a i support tawh kisai mah tawh. Ei Zomite sungah ci mai ni na, i support na bel ZIUS in zong kitheihpih, a bilbel in ZIUS project te a bel tuni ciangciang vai khat hawm zo leu. Pasian hehpihna le mipite i thapiakna tawh budget ahi zongin fund ahi zong raise na te thang kipia in ahi zong Zogam khantoh nading a bel i cih takin a, na te a support pen kicing ngah zo lo i cih bel kimu thei. Mah bangin a thuneite ahi zongin makaite le gam makaite, minam makaite, MP te in zong tena i gen pen a kuamah peuh in tangpi tangta in a, bangci dia, ip ding hi nawn kei in a, amau i makaihna le initiative lakna pen kingaklah mahmah in. I Zomi sungah bel capacity building ci hangin a Mangpau in a, nasep theihna, nasep siamna mah tawh tua lapto nading pen kisam mahmah hi ci ken zong khual ka zinna sungah zong mu zel ingin, a diakin Zogam makai phadeuh cinin party lang hi leh ZCD sung mahmah hi ta leh, tate civil society sungah zong tampi tak kisam mahmah in, dena Sia Thawn ci takin ah project proposal khat a gel ding hi leh a gel thei pen Zomi sangah CSO sungah khut kuai leng kikuai zo ding bek ci dan hi mawk in, ei i kihawmthawh mah bang ci dia, khat le khat i kihawmthawh bang hang ei mahmah in zong thakipiakna kicing nai lo mah tawh ei mahmah lam panin a ki build up kilapto ding kisam mahmah hi ci mu thei hangin, ZIUSA talk show sung hei ci bang kitup thei nuam hangin, kha leh tuni a i lenglate tung pana kupnate ditlalam lam tawh kisai comments tuamtuam zong bel hong kigelhin, tampi takin a ZIUSA Facebook pana hong kitangkona a tha nong pian ahih manin ah nakpi takin lungdam maw. Danin ah a masa lama hong ki comments te kong et khak la om in ah, tua sungah gentehna in ah Pu Kam Lian Thugen sung pan DCYA le koi ciang tung ta hiam ci hong dotsak un ci-in nungkal in zong dong hangin ah, a hiang tua zong den ciang hun i ngah lai a lai policy lam panin ah dong lai nin. En tua khit ciangin ah khangno minam vai in ah maw tawh, dena again model khat i khangno a ding, minam bup a dingin ah, minam bup kilem theih nading, minam bup kalsuan khop theih nading le kum khat suah theih nadingin ah model khat mah tawh ZIUSA model dan khat Zogam ah kisam lo hiam cih mah tawh, tua bang khat advice a kei leh thusunna maw kikupna omna sungah, ya comment sung khat ah ZYA om hi lo hiam cih mah tawh, cih bang ZYA in koi ciang sem hiam cih i cih mah bangin i minam bup a ding le i minam kipumkhat nading ahi zongin i minam sungah hih banga gam khantoh nading vaihawm thei dingin ah ZYA in tua capacity a nei hiam cih in zong tampi tak hong sai ding cih mah tawh. Tua khit ciang tua dingin ah i minam bup tang ding amau khangno ahi mah bangin khangno kipawlna ciang le mah tawh khua le tui sunga nopna dana kipawl hiam tampi tak dena Sia Tuang cih takin research bawl ding kisam mah in ci tua sa ing. Ina nunung lamah ya policy lam zong a kisai mah tawh Sia Thawn i thusunna a mu mah tawh in Zogam khantoh nading, Chin State khantoh, development khantoh nadingin ah thunei ding CM mah zong kisam ahih ciang Chief Minister hi theih nadingin ah thuneihna mah kisam in tua i suah ding thupi ci-in a tua mahmah zong dena Pu Kam Lian i ka gen mah tawh in Kawlgam bup constitution sungah Article 261 ci-in tua zong tu laitak a buaipih mahmah hi bilbel in NLD kumpi in bel a beisa 2015 kiteel lai bang dan mah in amau gambup ah government a form zawh a le state gamke tuamtuamte a government ding pen amau sehkhuan mah tawh a deih peuhpeuh uh sehkhuan a neihna Article 261 kilai lo dingin amau mah in zong 2020 ah zo dinga kilamen uh ahih manin ah a tua ding mah pen tu ciang dong i lamdangpi khat ah amau na hum kik bilbel uh cih ding hi. In USDP le galkapte in pen tua 261 pen laih zo ni in ah ci kik bilbel in amau a kikhiangkhiang ci ni mah tawh. NLD kumpi in bel federal system dan in ah sui nin policy lam a lut ta suak i ciang tua bel i gen ding tampi tak om lai in cin. En tua lamah khiang leuleu in constitution buppi laih lo in hi thei lo hi, galkap mahmah zong khiam phot ni mah tawh. En cih lamah na pang in federal dan in ah state sunga a om party te a zawh a le amau state government pen form thei ding hi cih pen bel tua kia kilaih thei lo ding hi cih NLD le tua lamah na leh pan bilbel lo in amau ha bei ci ding hi maw, ai kei leh mualtung mi general ZCD ah Pi Mang hi ta le Pu Kam Lian in a nunung pen a kupna bang a zong tua pen tua bek mah kilaih thei lo ding hi na ci kik bilbel lo in politics paidan khat bel a tuam khat in cin in USDP le galkapte in bel tua 261 laih dingin 2020 ciangin ah state a om mate kumpi a form party in ah government form thei ding hi cih bel a laih sawm in a gen na dan vuah tun March kha ni 20 a vote a khia ding uh hin kua in hong zo za tam maw. En tua bek kilaih khawk hi le bel gen na dan Rakhine bang in ah 2015 lai dan in a zo hi leh mate a zawh a le Rakhine party in Rakhine government a form ding hong suak cih khat hi. Tua khat thu khat mate tuate a langkhat leuleu ah hih constitution kilaih kei a le Chin State ah i government a form ding mah zong ei mite in ah bulpi mah Chin Minister mah i suah theih nading NLD mah tawm ni cia i mipi sapi sungah zong gam le minam i itna tawh a mapang tampi tak tun mu thei hangin a lawphuai le a thangahhuai lungkimhuai in mu ingin Ahi zongin politics lian ah hih 2020 ciangin constitution kilaih lo dingin, state government pen central a government i mah a Pyidaungsu asoya i a ngah peuhpeuh in ah khan thei ding, seh thei ding cih dan ah hong pai lai a le zong ei Zogam a kici diak a diakin Zomi a kici pha diakte in ah Chin State sungah Chief Minister i ngah theih nadingin NLD maw USDP ah i pawm zongin, den a i gengen ahi capacity kician i neih takpi kei a le i sanggam Falam Khalkhate a kipan a diakin tawngpai dong ah ci mai ni maw, Chin State i dan khat a bel Chief Minister i cih khawng a le ciah a dan a pai dan i kituah den. Tutung Falam ahi le a kik ciang Tedim maw ai kei le mai ciangin ah tawngpai maw cih dan khawng om in, a thupi ah a tua dan ah a sawm a politics tua dan ah hong kihei a election tua dan in hong a constitution kilaih lo ding ahi takpi a NLD an dinmun panin government form na Chief Minister ngah ding takpi i hih leh ei lam in capacity i nei hiam, bo i ngah takpi ding hiam, politics a kimawlna state sungah hih government form na ei lamte in ah tua dinmun i ngah theih nadingin i sanggam Khalkha Falamte i convince zo ding hiam, tua a nei mi i nei hiam, a mi mahmah i nei hiam cih pen hong thupi peuhmah in um ing in. Tua hi lopi a la ngah tuan lo mate a deisa tam sungah zong ngah kei sam hi maw, USDP hun lai in ah Parliament Speaker zong ei mah hi hang ei mate, a minister zong nih bangmah nei hang ei. In ahi zongin ah ei lam panin ah power neihna om tuan lo cih dan hi in, tua pen zing le thai thu zong hi ta mah in ah, in tua pen policy lam ci ni in. Tua teng i zawh ma in development ki emphasize i hih ma in ah hih sungah Zomi Innkuan in zong ka muan mahmah khop in political science ah zong graduate khat na nei ung in ah, ya, executive director pu in tuni a thu kikupna teng maw taw, in i thusunna ci ni in ah, ya, UN lam pan a UN khawmpi hong kah i tangmite in Zogam development tawh kisai hi ta leh MP pu in ah development hong gen teng ama i comments ci ni maw, ai kei le ama i muhna advice ci ni in ah final thought ci ding maw, development tawh kisai tua amah ngen ding in, Pu Suan Pi nang hun nong la thei ding hia? Aw, lungdam ei le. In i thugente thupi ei. In a masa in ah development tawh kisai i gelnate ci ni, i gente thupi sai. Tua ciangin ah a masa in ah Sia Hala Tuang i hong gen tawh kisai tawm khat mate in comment ci dih le ka kuppih nopna khat om. A diakin ah media nasep leh hih Zomi sung nasep tawh kisai in bang hangin ah media pen hih zahta in hat lo hiam cih khat. A beisa in ah zong Kawlpi Tahan khawngah Zolai tawh Zopau tawh lai khawng kibawl zel ngei napi in dingsuak zo lo cih maw, ai kei leh Tedim khawngah nisim thusuak cih dan khawng, ai kei leh nisim a kihawm ding lai khawng, daily newspaper dan khawng om napi in a circulation mahmah dingsuak zo lo cih khat pen ei mite in ah hih media nasep pen business mindset a kisem lo hi ci-in kei muhna om. In bang hangin ah business mindset a kisem lo hiam cih leh, a dangte ah business mindset kinei napi in Tedim mite pen business mindset nei in ah angsung ding met nading lam ahih nak le pen a kisem tangtang hi napi in hih lian ah pen business mindset kinei lo in, hih non-profit type a kileng in amah le amah a kisponsor thei dia hi lo in, a simten zong a mawkna a ngah nuam, a hawmten zong la tua pen volunteer dan a hih nuam. Tua khat a omna kei bangin kei muhna mu ing in, bang hang hiam cih leh business mindset in leng le hang, gentehna in ah company khat ai kei leh media khat, company khat in hoih takin len ding in ah, subscribe pen, a subscribe pen mite pen sum la ding. Gentehna in ah Kawlpi ah ei mi a tam mahmah ci le hang, ei mi inn khat ah, kha khat in ah tua i lak mah, bang khat a subscription fee pen 50,000 la le hang, ei mi a 10,000 hong hi leh tampi hong tung ding. In tua tawh pen hih daily newspaper pen hoih takin a semte zong full time a nih le thum in a sem kicial zo ding. In a neite zong business mindset a hong leng ding cih khat, tua khat om hi leh kiding zo ding. Tua ciangin a neite in zong professional te, a gentehna in ah reporter te ahi zongin, editor te ahi zongin ah, layout designer te ahi zongin ah hoih taka cial zo dingin ah tua danin subscription pen hoih takin kihih leh a khatna kei muh danin ah daily newspaper zong kinei zo ding, media nasep zong denai cih danin ah sustainable mahmah ding, GC khan mahmah ding, ahih kei leh lam saupi khan dingin a ding zo dingin ah kei muhna hi cih tua a khatna hong gen nuam ing in ah tua a comment nuam cih ni hong kuppih nuam mailamah a media nasemte in zong a volunteer sem lo dingin ah a lai a ngahte in zong subscription fee ah bang hang hiam cih leh mun tuamtuam ah mi tampi ten tua dan mah ahi uh hi cih in ah tua kei muhna. In a nihna i Zogam khantoh nading tawh kisai pen denai cih i gente man man peuhmah. Bang hang hiam cih leh thuneihna om lo in ah na kisem thei lo. A diakin ah politics ah nainganzi ah pen tua nainganzi ah pen i deih pen development hi masa lo zaw in power hi pian maw. In power pen koi pan a ken bangci ngah ding, tua power ka ngah kei leh bangmah kisem thei lo. Bang genteh nuam hiam cih leh President tun Daw Aung San Suu Kyi bang amah president sem thei lo ahih ciangin ah upadi a ya in ah, cikhan upadi a ya in ah aman power deih ahih manin a power neih theih nadingin ah a cikhan upadi sungah upadi khat piupian zi bawl in ah state council a a om lopi khat kuan tuam tawm uh. Ini tua pen a taktakin a power deih nading, a neih theih nading a gel hin. Tua a power deih theih nading a gelna pen power deih ci mawk lehang zong a hih khin lohna ciang om leuleu kawikawi bang hang. A na a sep theih nadingin ah power lo tawh na kisem thei lo ahih manin ah tua position khat ahih kei leh tua power a neih kei leh ama sep ut teng sem thei lo zel ahih ciangin tua ding hi in ah ei mite in zong bel mailamah ahi zongin ah a beisa ciangciang ah zong in power nainganzi i sep leh pen power kituh pen a lamdang ah i sep i tuan loh ding. Ahi hang hih power ka cih ciangin ah kipawlna dangte ahi lo mate. In a dangte na politics dan a i pai leh pen bel power kituhna pen a masa le zong maizumpih loh ding hi mai hi ci-in ah ei mi sung ahi lo midang dangte tawh gen, i lak theih dan a om leh lak tantan mai kul dingin ah kei bangin mu ing. Bang hang hiam cih leh power om lo in ah ahih kei leh position om lo in ah kisem thei lo. Ahi zongin ah khat leuleu ah denai cih a Chiang Kai-shek hun lai in ah 2015 kum in ah Zomite in ah Pyine Hluttaw ukkatha bang kingah, wanzi zong kingah napi in bang hangin ah power position kinei napi in bang hang kisem thei lo cih pen tua pen personality tawh kisai leuleu in kei bangin mu ing. Bang hang hiam cih leh amau i minam itna le minam veina tungtawn in ah amau i power zatna mate a beisa hun in zong ei mi milian zong om ngei in a sem thei ding zong om ngei ahi hangin ah amau mi mimal i minam itna tungtawn in kimu. Tua ahih manin ah a power nei ta ahih kei leh panmun nei ta buang ci-a a sem hin ding i sak leh zong hong hi tuan lo leuleu in a mimal mahmah zong hong kisam. In a tawp, hih tawh kisai in a tawpna khat bang hiam cih leh panmun le minam itna khat i gawm khop kei leh minam a ding sep hamsa hi cih khat mate kilawhcing zo lo hi. A panmun nei napi in ah minam i it kei leh pen i minam in hong phattuampih lo. Ahi hangin ah minam a ding sem ut in ah a panmun ngah kei in ah thuneihna nei kei lehang lah bangbang kisem thei tuan lo ci-in ah hihte gel pen phim le khau bangin ah a kizom tuah bangin kei bangin mu ing cih tua. Tua ciangin ah dena a thu dang khat ah i gen Zogam ah ahih kei leh Kawlgam ah hih USA, ZIUSA bangin ah zum hong dingin ah development tawh kisai hi zongin mate American Center cih dan khat in ah ZIUSA Center bang hong zo lehang cih tua organization dan khat bel a hoih lua hi idea a theory dan in ah in lam khat pan ci leuleu lehang bang hangin ah ZIUSA in hih bangin ah sem zo hiam ci leuleu bilbel lehang a taktakin ah ZIUSA a semte a tua semte a mimal in ah ka phatna ahi zongin ah bang khatna hi ken a beisa a semte zong tampi takin a tha le zung sum le pai hun tampi a na piak ban uh a zong amau zong ka phatna zong hi cin amau a tamzaw in ah ZIUSA pen volunteer zo ngiat ci ni in sum le pai ditha om lo. i pia khingiat a kisem hi cih tua khat a mun khempeuh ah Zomite in nong theihpih ding uh. In bang hang hiam cih leh i Zogam ah zong a zenzen in ah hih zah in ah Zomi vei, ahih kei leh Zomi vei in ah Zomi ading in ah tua zah in a sem hi tek ding hi lehang a kisem, kipawlna a thakthak zong om lo phial mawk in ah a kul lo phial zawzen dah dong ding mate. In a sem thei ding, a kisem thei ding in ah kei bangin ka muh hi cih khat maw. In bang hang hiam cih leh den a i cih dan in ah non-profit organization ahih kei leh civil society organization ci in ah Kawlgam ah hong, Kawlgam kikheng tawh kituak in ah hong tam kei in. Tua teng ah pen khatna hih capacity building cih khawng, ahih kei leh training and seminar cih khawng na, NGO ten, ahih kei leh CSO ten hong bawl ni takteh Zomite a kah dite pen, ahih kei leh puanphiu i tawh kisai tentan pia ding cih khawng a kah dite pen ni tha piak kul hi pah phot hi ve. I mentality ci ding, i lungsim puak zia. Ni tha hong kipia kei leh pen ei a ding nangawn pen a va la ngap lote dan kihi pian maw. In cinopna, ni tha a sem ding hi nai lo in ah, en ei a dia min hong gensak ding, ei a va ngai ding pen, ei hong hoih ding pen, en ni tha vang va tha lawh phot zen. Tua dan khat ahih teh a lam khat pan in ah kipawlna pen hoih mahmah phial leh zong a mun a omte in ahih kei leh i thapiak dan a lem a man kei leh bel hoih tuan lo ding ci-in ah kei bangin ka muh dan hi. Bang hang hiam cih leh tu laitakin ah i Zogam sungah zong kipawlna a thahat mahmah CSO mate. In ah gentehna ZNCM ahi zongin, ZYA cih ahi zongin mate, tua lo in ah local tuamtuam ah zong kipawlna om in tuate i structure te hoihtakin ah puahpha in a semte zong in ah gentehna funding ngah nading ciang, funding ngah nading ciang cih bek zong hi lo ding in ah project tawh kisai hi leh funding i ngah leh tua project a zek thei sen ding in ah i mentality cih khat, i lungsim puak zia khat koih lehang, gentehna tampi khat, i sep zawh ding tampi om veve ding hi cih tua khat, tua tawh kizom mah in ah bang hang in ah ei mite thanem den hiam, ahih kei leh kipawlna ah ahi zongin ah i expertise ahi zongin ah skill lam tawh kisai ahi zongin mate siam lo hiam den a i gen proposal ten dan khawng ahih kei leh budgeting ci ding a, budget suai dan khawng ahi zongin ah tua tawh kisai zong ei mite in ah khatna organizational structure khat kisam masa, kisam veve sa ing. Mi khat in na khempeuh hih thei cih bel om kei maw. In a kicing lo vive. Ahi zongin ah a siamte, a gentehna president hih ding, secretary hih ding cih ahi zongin ah, i pawlna khat sunga makai lutang khat hih ding cih hi pah lo in. Project khat nei dingin tua project tawh kisai ah pen en i hih theih kei leh zong a siamte, tua expertise te i cial theih ding. Tuate tawh i kizop siam ding, bang hang hiam cih leh den a i gen i lawm i gualte pen zong amau hih tektek na hi khin khol lo. In project khawng, ahih kei leh proposal at cih khawng, tua a mite a na kawi siam, na zang siam, tua khat zong tua pen expertise ahi lo hang skill khat na hi in, tua skill pen i zat siam ding in ah, tua mah bang tua hang in ah i minam sungah ahi zongin ah i Zogam sungah pen tua zang siam lehang tua i gam sungah kipawlna omten zong gentehna American Center pan ahi zongin mate, in British Council pan ahi zongin, tua ciangin ah Europe lam pan ahi zongin ah non-profit tawh kisai in ah, ahih kei leh Human Rights Foundation tuamtuam panin human rights tawh kisai advocacy cih dan khawng piak nading khempeuh khawng pen project tampi kingen thei ding in ah kingah thei kha ding hi cih khat kei lametna hi mate. In tuate pen koi pan bang cih ding cih leh, a thu pen kuate tawh kicontact ding cih zong kei zong tua teng, tua teng a kicontact ding cih a kawkmuh thei, tu lianin a kawkmuh thei cih bang hi sam keng ahi hangin ah kei tel dan kei theihna ciangah, makai khat peuh in lin lutang hih pahpah sam lo in a siamte i zon siam ding pen zong makaih siamna nam khat hi ci-in ah kei bangin ka muh dan hi cih tua teng in ah, i phone dei tua ciangin ah khat kisam den a, Hala Tuang Yong, Sia Hala Tuang Yong gen khat mate. I Zogam sungah research tawm lua ahi cih tua ken thukim peuhmah hi. Bang hang hiam cih leh, thugen la genna khat ah peuh upmawh thugen ci lehang zong bel hoih sam ken cin. Ahi hang, facts om lo, i gen kha pahpah tam maw. In tua khat i a thu khat peuh ahi zongin ah, la khat peuh ahi zongin ah, a kigenna mun takah pen a upna muanmawh, upmawhna ci zaw ni, upmawhna tawh a thu kigen pahpah in facts base lo maw te. In i minam sungah bang hanga khangto lo cih pen gentehna in ah, a Pasian thu lam panin gen le hang, a Pasian thu hi hal lo man hi, ahih kei leh Satan hong bawlsiat man hi cih bang tawh a kigen thei. Ahi zongin ah a facts kan taktak le tua zong hi thei, hi lo thei maw. In tua mah bangin ah Zomite i khantohna pen bang hang hiam ci-in ah en taktak le hang, lam khat panin ah i muhdan ah hong zong a tuam ding. Tua ahih manin ah a facts base a thugen hun mahmah ta. I minam sungah khangnote zongin ah mipil misiamte in ah i Zomi sungah bang hangin ah hih bang cianga i zekaina, ahih kei leh bang hangin ah Zomite i khantohna mate research bawl dingin gentehna in ah hih tawh kisai tawm khat hong behlap lai leng, Zomite i khantoh zia pen mipil misiamte in mailam ah i bawl huai veve khat ah 1910 kumin ah Zogam ah Pasian thu hong tungin J.H. Cope in Pasian thu hong puak ci ni. Tua hun panin ah 1918, 16, leitung Prathama Kabasi leitung galpi khatna kikal ah i khantoh zia hi a graph a scale le 1916 le 18, 20 kikal piancit, pu le pa cih dan le piancit i pai kikal kum bangzah kikal ah i khantohna pen bangzah cianga kilamdang. Ahih kei leh tua khit takteh 1920 panin ah 1940 kikal a i khantoh zia le 1940 le 1945 kikal Japan gal ven khit ah i kal, ahih kei leh 50 kikal kum 10 sung ci ni. Tua i khantoh zia pen bang kilamdang, tua khawng tehkakin a kilamdang le bang hanga hih zang hih bang kilamdang hiam cih khawng mate, en research dingin a facts tawh gel le hang, a mailam ah pen ei mite a dingin ahih kei leh i minam sungah pen i nasep dan ahi zongin ah i sep i bawl dante pen bang ci dia practical zaw dingin ah kei bangin om ing cih tua teng comment le kuppihna hong nei ning e le moderator pu lungdam ei. Lungdam mahmah ei, Pu Suanpi, thu le la zong kicing ta in ah, zak nuam mahmah ci ni in ah, hihte a diakin gam le minam a it le a sem takpi dingte maw, social media le kongzing bek a it ahi lo, mi khut tawh gul a man nuamte ahi lo, mata sem takpi dingte a ding manpha mahmah dingin lamen ing. A diakin Zomi Innkuan USA a ding zong thu le la tampi tak kisim thei in lamen ing in. Ummawh lo in i hun hong nuam peuhmah le i thu kikup zong hong thupi peuhmah in ahi zong i kipat zawh nai ni hong val ta ahi ciang tuni, i ma lam, i ma zial sawm ta ni in ahi zong a thupi mahmah ta, Tulsa khua ah, ko na Tulsa khua ah zong a hong tung ta a kiciang minthang vangvang maw taw, coronavirus. Amah hun pe lai ni. Hello. Hey, Sia Pu nang, hun la suak aw le. Aw le, lungdam ei le, hong zom ning ei le. Ina, tua le, a tam het lo khat ina, tu laitak leitung bup ci ni maw, America bek hi lo ina, leitung bup ah i buaipih mahmah, i lungsim hong linglawngsak mahmah ci ni. Ina, mizawng mihau ci om lo, minam deidan zong om lo, bek tham lo na, a diakdiak ina, tu nai bang pen, mi khempeuh i buaipih. Ina, business tampi in a suplawh, maw taw. Ina hih coronavirus hi mawk ina, tua pen, tua tungtawn ina, mi khempeuh kilinglawng peuhmah hi ina, tampi tak ina, ahi ding zah sang ina, kilau zaw i diam. Ai ke zong lauhuai mah ci ni maw. In lauhuai mah in ai zong a pen, ahi ding sang ina, a tamzaw in i lau luat ciang ina, mi tampi tak i lungsim hong nawngkaisak ina, i sep le i bawl dan tampi tak kikhelsak bek tham lo ina, lametna tampi maw. Ina, i ngaihsut zia hong khialsak thei ci diam maw. Ina tampi tak, i nuntakna kimu thei lo liang ina i cidamna na tawm effect ina maw tampi tak om cih pen i theihsa ciat hi. In tua hi inah tua teng lakah a kuamah peuh in mate inah online pan inah a thu a man it le a man lo deuh a man deuh ahi zong mate inah tampi information bel i neih tek hi inah ahi zong inah tuate lak pan inah teel inah ei Zomi sung mate Zomi sungah biakna le ei society cih tua tegel thu tomno nih tawh maw in tua lamah tua point of view lam pan inah hong tawmcik khop sawn nang nei nuam ing. Inah hih coronavirus pen a i theihsa mah bangin ah Sengam Wuhan khua pana hong kimukhia ci ni maw, hong kizelkhia inah a tung inah Sente, Sen kumpi mahmah inah transparency na nei lo i ci dia maw, selbawl sawm inah a om lam pen amau maizum huai i ci dia maw, in kuamah theisak lo na selbawl sawm ahih man inah um mawh loh kal inah tua a selselna un mate lusel leng tawh rawk a cih mah bangin ah tampi tak hong kizel suak inah manlang tak inah Europe, America, Asia cih bangin ah mun khempeuh tampi tak hong kizaw hong kizel inah tun ciang inah bangci a gam meikang bangin mate phelh zawh loh phial zah dong inah tampi tak a ni a ni inah khang tektek khang tektek inah tampi tak inah nawngkaina om hi. Inah Sengam pen a tam penna na kingaihsun inah tua a zom ah pen Korea mate South Korea idea inah tua Korea pen inah kiciamteh phot hi. In tua hi inah leitung bup ah tu laitak pen hih coronavirus a nei ahih kei leh a tu kha mate a nei kha pen 150,000 val inah a gen mate. In tua bek tham lo in tua pen leitung bup ah mi 150,000 val hi inah gam 70, gam 70 inah nei ta maw. In tua hi inah mi a si pen a si a buppi pen tu ciangciang ci dia maw, tua i kiho laitak a zong a si zong kibehlap thei maw, kigen thei lo. Inah a si pen tul sawm, sorry, 3,500 kim bang ci ni maw, 3,500 bang pha cih dan ciang hi inah tua hih data lian bel John Hopkins University te kiang pana mate tua thu ka kai, ka lak sawn ci ni. In tua source inah zong a kilaihlaih thei thu ahih teh developing story dan khat mah suak ahih teh tua pen a tawntung inah hi den lo kha ding hi. Inah a dam kik zong la tampi om veve ci ni maw. In tua hi inah hihte tu laitak inah hih coronavirus hang inah, coronavirus hang inah a bulpi nam li mate ei mi sungah ahih kei leh leitung bup ah pen nam li mun li ah hong ki bangci a hong kinawngkaisak mahmah ci ni maw, hong nawngkai tuam mahmah hi. Nam a khatna economy ah mate in economy hi inah ahih kei leh sipuayi lamah inah nasep sumzonna lamah tampi tak nawngkaina om hi ci pen i theihsa ciat hi. In tua pen a diakdiak inah tunai banga pen tua Forbes te hi mate in a genna pen billion na 10, a dang a dam tuamtuam bel tampi om in cinah leitungah mihau pen lakah billion na a hau pen 10 inah tua natna hang inah billion 83 suplawh hi ci mate. Tua sungah a suplawh ziau maw, in stock market khawng zong en lengah tampi tak kiam cih bang inah tua hih economy ah inah sumzonnate a tampi tak kiam bek tham lo inah company tampi tak khawl inah shopping mall mate in tampi tak khawl, gentehna banah ei Asia lam, Sengam lam, Asia, Singapore, a tuamtuam maw, Korea lam bangah tampi tak business nasepna nasep tampi khawl lawh inah mi tampi nasep suplawh tanlawh suak ve maw. In cih banah tua economic ah tampi, economy lamah tampi tak supna hong piang. Tua cianah nihna politics inah i nainganzi lamah inah tampi gen kei ning hih pen i theihsa mah banah Sen le America pen a kikangkang laitak ahi ve nung deuh khawngin maw. Inah kum bei kuan banga 2019 kum bei kuan banga a kikangkang uh inah in tua tungtawnah hih hong piang vat inah a lamdang veve khat hi maw. In tua hi inah Iran khawng cih bang maw, Sen cih khawng inah hih Korea lam khawng tampi tak bangci a politics gam ki-ukna vai ah tampi tak nawngkaina om tuam bek tham lo inah US bangah mate kimawhsakna bang tampi om maw. Inah i theihsa ciat hi. Inah tu laitak Donald Trump bang pen pawlkhat mawhsak lai ve maw. Inah a zenzen inah hih coronavirus pen US pan hong kipan hi le bel a man lian ahi maw lawmte. Lawmte inah ka cih ciang inah tampi tak politics a dong nawngkai tuam. Inah tua ciang a thumna pen biakna inah a lina community society tua nawngkaina om ci ni maw. In a tua a thumna a tawpna nihna ka gen nopna pen biakna. Hih biakna pen tungtawn inah bangci kizop khakna ahih kei leh bang nawngkaina khakna om hiam cih leh a tampi lakah i theih tampite lakah mate inah a poi phadeuh ci ni maw. Inah a suk phadeuh pen i theihsa mah bangin ah Shincheonji Church of Jesus Christ, Jesus a kici mate inah tua Korea a om tua pawlpi khat inah amau member bel tam tuak maw, teng nih le lang kim bang phak tuak ahi ve maw. In tua hi inah tua pawlpi bang pen a kidot uh ciangin ah mi 9000 mate, in ah mi 9000 bangin ah infection ngah ci hi maw. In ah hih lungno in ah lutkhai ci. Pawlpi mi pen 230,000 kim ci ni, 200,000 val, 200,000 lak pan ah, sorry, 9000 bangin ah hih natna ngah hi ci. Bang hang hiam cih leh tua kikhopna, kikhop pen amau hih a pawlpi pen hih biakna kampau leng khalh ci in ah, tawm khat a paikhial pawl ci ni maw. In tua hi in ah, tua amau i, tua zah a mi tampi takin hong kizelhna Korea gam bup ah, Sen gam banah a tam pen a pen Korea gam hi in ah, hih South Korea hi in ah, tua takah bang hang a tua bang a hong tam hiam cih leh, hih pawlpi mite pen a teng a sim tam in ah, tuate in amau i kalsuan zia, ahih kei leh amau doctrine i ci diam aw, khat pen bang hiam cih leh, kikhawm pai lo ci bang om thei lo ding ci ve maw. In ah tampi in thei ni. In ah na ci a na phial zong kikhop lo phamawh. In ah a zenzen in ah kikhawm zo lo a nam leh, Nipi ni ka na kikhop zo kei leh, Monday ahih kei leh Monday, Tuesday ci bai dong maw. In tua loh kik ci bang a kipan. In ah sang kah dan mah mate. In ah a kiloh ciatciat a kul. Tua pawlpi khat ci ni maw, amah hi a doctrine upzia ci ni. In tua pawlpi paisual khat. In tua hi sawnsawn in ah, tua tungtawn in ah tampi kizel. In tua hi in ah, hih biakna a i gen ciang in ah tua pen gentehna khat hi in ah, gam tuamtuam pawlkhat ah zong biakna makai pawlkhat mate. Tua ciang ah conference, pawi tuamtuam tampi zong a kicancel om, tampi om ci ni maw, pawipi tuamtuam biakna pawi lamte hi in ah. Tuate a ding zong tampi nawngkaina om tuam hi. In ah bek tham lo in ah, biakna pen amah mi lomomna hi mawk ahih ciang a, hih mi kilomomna ah khat bang, a natna nei khat bang kikhawm kha leh a dangte zong baihlam taka lawh thei mite. Tapidawte bang pen ei khut kiletna pen, khut a kilet phadeuhte ci ni maw. In ah biakna veve lah zong Khristiante pen khut a kilet phadeuhte hi in ah, siate bangin mi khempeuh len, khat le khat zong kilen ci bangin ah, na giate na khut na bengin high five in cite pawl a kipan mite a tuamtuam kinei in ah. In tua bangah a kilawh thei ding, a kilawh thei baih nam hi citciat hi biakna sungah. In tua hi zongin ah tua tampi, tua pen tampi gen nawn kei ni maw, hun tawm aite. In a zomah le a tawpna ah pen ka gen nop ah bang hiam cih leh, hih natna hi a hoih lo, bang ci a Zomite a dingin ah, a lauhuai zia ci bilbel ni, tua a lauhuai zia tawm khat, ahih kei leh a hoih loh zia gen masa ni in ah, tua khit ciangin ah a lau loh huai zia i ci diam aw mate, tua tawh hong khup nuam ing. In ah Zomite kiangah, Zomite lakah pen hih natna a nawngkai theihna pen bang hiam cih leh, ei Zomite pen Mikangte tawh kibang lo mate, Mikangte le individualistic in, amau mimal khat bek a om, amau le amau a om mate, an huan amau le amau nungta pawl in. Hang ei pen bel group oriented, society oriented mate, community oriented hi in ah. Zomite pen a lom a lom a a om khawm phadiakte hi hang, a kihawh phadiak mate. In ah natna khat in nei leh a kilawh baih phadiakte hi lai sawnsawn hi hang. Bek tham lo in ah, cina khat om ding in ah, ICU, ahih kei leh ICU thei ding hi hang maw, intensive unit, intensive care unit hi in ah. In ah, cina kim cita kim a hiang a pen pawlkhat bangin ah, a awng ziahziah veve mate, a pau ziahziah veve te hi ciang a. In tua hi in ah, i ngeina khat, i zia le tong khat tawh pen bang ci a kithuah phadiak mate, khat le khat a kizom phadiak hi in ah, ei Zomite pen. In i dam loh ciang zong ci ni maw, zato ahi zong in ah pen a kipha phadiak, a ki-en phadiakte, a kiveh phadiakte. Tua hi ciang a pen hih natna bang Zomite lakah hong tung hi zenzen leh ci ni maw. In ah a sia lam panin a ngaihsun pong leng ah, in ah a hoih lo lam din a ngaihsun leng, Zomite lakah hong tung zenzen leh pen tampi tak i lungsim lam, emotional lam mate le psychological lam, i lungsim ngaihsutna, thanemna lam pen tampi tak khasiatna le dahna le i natna, i thuakna sangin mate, i lungsim lam psychological le emotional effect pen tam om zaw kha dingin ah kei bangin ah um mawh ing. Bang hang hiam cih leh, khatvei emergency pai ci ni maw, ER pai in ah, khatvei ER pai in ah, zan khat zato a giak ci ni, ei Zomite pen. In ah hong kithei kha lo, i sanggam mel theih lawm le gual khat peuh in ah, i upmawh pawlkhat in ah hong thei kha lo, hong phawk kha lo, ahih kei leh zato hong veh kha lo pen a kikhasia nuamte hi maw. In ah tua pen amau a man nai lo zong hi thei, nasep tawh buai zong hi thei. Ka cihnopna bang hiam cih leh, ei Zomite pen i buai, bang ci a, a kizom ngiatte, in ah khat le khat kinai taka om khawm, i nat leh pen om khawm ngeingaite hi mawk ahih ciang a, khat in natna ngah leng pen innkuan sung mahmah zong, a hih bang a community tawh gen kei leng, a innkuan mahmah in gen leng zong pen nu le pate tawh, tate tawh i vek a lupna khat ah a lum khawm bang tam mahmah maw. In ah inn neu zong hi khan cin ah, in pawlkhat bang inn khan nei in ah val kei in ah khat ah a dim a kigiak cih khawng hi lai veve hi maw. In i zia khat ci ni, tua pen a hoih le hoih lo cih sangin ah, cihnopna pen hih dan in ah, kikep zia, kikhoih zia pen a kikhasia baihte. In ah zato a khat a lum, hih gentehna bang hih natna khat a Zomite khat in ah natna a nei om leng, i kituam kep kul ding ciau a kilawh theih loh nading a, in kikhasia pah ding hi malam ahi ve. In ah innkuanpihte in deihza hong bangci a kimu thei lo ding, ahih kei leh deihtak a kikem, kikhoi zo lo, kikhoi thei lo ding hi mawk ei cia maw. Ina a kilawh loh nading a. In tua pen kikhasia ding ina. I natna tawh, i thuakna sangin ah, i lungsim mate, i ngeina khat tawh a kiso vingveng den kei cia, zato a i bek om keukau ding cih pen, cim, a cim a, bangci a, pawlkhatte cin le, a cim a kisiphial ding thei ding dan hi. Ina hiangin meh tua ci liang kei ni maw. Ina i gen nopna pen bang hiam cih leh, hih natna hangin ah, virus hangin ah, Zomite lakah khat bangin hong tung leh, i kikhopnate ah, i veng le i pam ah, a lomlom a omte ahih man, i humselte a om ahih manin ah, tampi tak kilawh baih zaw ding ahi hi, mikangte sangin ah. Tua ahih manin ah, a nihna le a tawpna bang gen nuam, bang hawmsawn nuam ka hiam cih leh, tua ahih manin ah hih pen nam a khat ah i ngah loh nading thupi hi. Zomite in i ngah khak loh nading maw, i ngah khak loh nading thupi hi. Ina dena a tungate en leng bang hiam cih leh, hih coronavirus hangin ah, mi a si, gentehna bang a kha in ahi zong mate, a kum bel pha nai lo ahi teh. Ina tua a kha in a si le flu natna mate, natna dang tawh a si teh ciangin ah, kitehkak zo nai tawn lo veve maw. In hih coronavirus pen a thak, a kimu thak ci ni. Ina, a kidahdan ding zong kitam theih nai khol lo. Ina, a gen uh ciang pen, a symptom mate, hih natna hi a hoih loh zia bang a cih leh, natna hong piang hiam ci a, a kitheih khawlna te pawl pen, hih flu natna sang pen tawm zaw lai hi ve maw. Gentehna bang cisa, bukkhuh vei, tua ciang huih dik hamsa, huih dikna tawh kisai tua nam thum khawng bek hi ziau mate. Flu bang ahih leh i dam loh ciang pen, gentehna bangin ah, nam tampi om ci ni, cisa, ina bukkhuh vei mate, i dang keu, ahih kei leh i dang tak, ahih kei leh i dang thak cih bang ahi dong, tua ciang i nap, bang cia, runny nose mate, ina, i naptui cih bang ahi dong, i pumpi na cip cia dong, i lutang na cia dong mate, i tha bei cia kipan pen, flu pen, flu natna pen, bang cia, symptom ci ni ina, tampi om zaw lai ve. A yang hih coronavirus pen tawm mahmah, a huampi ina a gen uh ciang, man nam thum bek hi ziau dan ahi maw. Ina lutang na, ina bukkhuh vei, ina huih dik hamsa sa. Tua teng a om a leh pen, ai, a virus zong hi thei. A yang ina flu natna a nei zong na ki thei maw. Ina tua pen en a tehna lian ina kinei nai lo ahi teh, tua pen kigen thei lo. Ina ahi zong hih natna pen, tu ciangciang, bang cia thusuahsaknate i et ciang ina, naupangte tung bangah, naupangte bang a si, naupangte tung bangah om lian nai khol lo maw. In cih bang tua zong, good news khat ci ni. In tua ciang ina, bang ci dia, a piang phadeuh pen, tu laitakin a tu ciangciang Sen gam a pualam ah a piannate i et ciang ina, kum ham, khang ham khin zot deuhte mate. Ina kum tam zawte le, tua ciang ina a cidam lote, ci mai, a cidam lo sa mate. A cidam lo, natna dang a nei sate. Ina amau immune system, amau pumpi mahmah cidamna tha a nem khin sate tung tu baih hi cih pen tua kimu. Ina, tua ahih manin ah hih pen mi khempeuh tungah tung hi lo. In tua ciang ina flu natna sang, lam khat panin flu natna sang pen kilawh hak zaw lai ding dan ahi maw, a gen dan ah. Ina, tua zah pi a tam, hat zalzal zaw khol lo. In gentehna bangin ah, tu laitak ka omna Tulsa khua bang ina, i Zomi khua ci mai ni maw, Zomi khuapi bang ahih leh. Ina khat in ni, kici ahi ve maw. Ina tua pen Italy pan a khual hong zin hi ina, hong ciah ciang a tua hong puakha ci ni. Ina yang tua pen inn sung ah kibilhcip pah lian ahi ciang a. Ina tua airport pan a kimuhpihte zong a kilawh hi ci kuamah om nai lo ci te maw. In tua te inn sungah ni 14 sung kibilhcip hen la, hoih tan kidawm siam le hong dam kik le zong hong om kik nawn lo thei kha mai maw ci bang. In tua ciang a pen lauhuai tawh kibang napi in a yang a pen lau luat ding hi lo mate. In lau luat ding hi lo hi cih tua pen, tu laitak thupiangte ahi zong ina mi a si ahih kei leh a nate tungtawn ina kimu thei. In tua ciang ina hih pen tu, baihlam taka tua zah pi a kilawh lo lo mate. In amau, siavuante ina a gen ciang a pen i kipuah ding dan ahih kei leh, i bang cia, kidop ding zia pen tam lo khol lo lel. Ina i khut pen siangtakin sil den ni cih khawng mate, hih na nam tak ei long pen sil den ai ve maw. In tawm khat hanciam ta deuh ding cih bang. In tua ciang ina, mi khat le khat tungtawn pana kizopna mate. Ina, body contact ci dia maw. Kiletna cite pawl, a kinai a omna cih pana hong kilawh phadiak ci ei ciang a. In tua pen, a kidawm thei lua hi lel maw. Ina amau genna pen, siavuante genna pen, pi 6 ciang bang kihal peuh le, a nate tawh zong tua zah pi a kilawh khol lo hi ci lai ve maw. In cihnopna pen, i lau zah bang lo ina, tua zah pi a lauhuai lo khol lo hi. Cihnopna lau lo hi teh, i utna khempeuh a pai nin la mate, ina va seng khawk kei ni, ina natna va zong kei ni cih bel kei maw. Ina ei zong tu laitak pen, a diakdiak ei Zomi community sungah pen, dena dama i gen i social media, i ci dia maw Facebook phadiak te ci ni maw Viber tawh. Ina a thu tuamtuam, la tuamtuam om ina. Ina a thu neng cik khat pen, ahi tawh hi lo tawh pen kilau, a diakdiak a tel lo ten maw. Ina a tel lote pen kilauthawng ina a diakdiak nu, bang cia kham zaw deuhte bang ina lauthawng phadiak ina amau lai i Manglai khawng a sim nuam masa, masa lote maw. Ina news khawng a sim thei khol lo, a kisim man lo ci ni, a sim kha lote ina lauthawng ngaihsut zaw ina tua tungtawn a tampi tak ina i ngaihsutna mate innkuan sung i lungnopna, i lungdamna, i bang cia i happiness ci ni maw. In tua hong nawngkaisak ina tua tawh i lungkhamna tungtawn a bang cia kileh i mut kiham lo ina i lungkham ai cia an zong an kam lim lo. Hoih taka kimu thei lo cia tua tawh kinat lawh zaw thei. Hih a virus hang hi lo maw. In tua i teh hih pen lau ding kei hi khol kei zaw ina in kidop siam ding le mate kidawm siam peuh leng pen ngah lo ding hiang. Ina diakdiak ei Pasian umte, ina Pasian thu tawh a kalsuante, Pasian min tawh kidal leng tua pen a dangte sang ina hoih zaw lai a mate ina khauh pai zaw lai hi cih pen tua zong hong hawm sawn nuam ing. Ina tua tu laitaka ei Zomi lakah bang ci dia a thang mahmah mate in ciamnuihna khat tawh gen pak leng a tawpna lamah pen bang hiam cih leh nung sung lam ina aktui cih khat minthang peuhmah hi ve maw, aktui a bang kei bang ka zak tawh a bang aktui pongmawk hiam thei lo ve maw, nulun aktui kisisak hi maw. Ina en tua khat hong om tua ciang hi nungkal sung diak a pen hi US lam diakdiak bang a pen antang cih khat hong minthang leuleu hi ve. Ina ken nuihsuakhuai peuhmah maw, in nuihsuakhuai ci mawk ni ina ka ngaihsutna pen hi ei Zomi sunga hi dana bang cia tampi na mi khempeuh thei e tua pen a bang hiam cih theih lo hang pen kithei ngeingai, kinui ngeingai, ciamnuihna kizang tek e. In tua tungtawn a kei ka ngaihsut cia pen ciamnuih cih tak khat ina pen hi coronavirus hong om hangin pen Zomite pen bang cia cidam zaw ding hi maw, cidam zaw ding, khansau zaw kha ding hi. Bang hang hiam cih leh mite Lai Siangtho sung khawng zong pen maitai nan cidamna hi cia lung bang cia kinui ciamnuihna khat a kizang ina tong kimaitai kinui ciamnuihna hi mawk ahi maw. Aktui vai ta leh antang vai ta leh tua cia mi khempeuh pen hong maitaisak e maw. Ina cim phawng peuhmah in tua cia kidam zaw kha ding hi cia kei bang ngaihsun zaw ing maw. Ina cih dan ciamnuihna zong hi lai hi veven cina i cihnopna pen bang hiam cih leh pawlkhat bang ina hi US bang a tu laitak pen a minthang khat pen bang hiam cih leh a nuihsuakhuai ka nuih thei thapai det pen bang hiam cih leh antang bei hi. Pawlkhat ten antang bei hi cina amau manzai ina hong suaksak uh. Pawlkhat ten pen bei lo hi cin. Pawlkhat bang kitawng e, mun khat a omte bang online pan bang kitawng om cia om a tu khawmte bang kitawng om ne. Ko pai lai zia a man in in ci. Ina pawlkhat ten om lopi a bei kei ve ci. Tua mawk pen mate bang tua kibang hiam cih leh a tua antang bei laitaka a pai khat tena bei aih cianga manzai ina a bei hi, a bei mai ve maw, a man mai ve. In tua cia bei aih cianga amah a company tena restock mate ina antang a beite pen koih kik koih cianga a tua koih kik laitaka a pai khat tena antang a dim a nam mawk aih cianga pen antang a dim e. In man na zah in antang bei lopi a America bei thei di kei cin kitot law liang ama a nia man tuak e maw ka cih cianga ei Zomi sungah thu taktak sang ina tua dana thu nengneng ciamnuihna ai kei leh tua thu nengneng tawh kibuai zaw ina thu taktak kikan khol lo e maw. In tua hi ina a nia a man hi maw, ina thu haksa hi peuhmah lo ina a nia a man hi. Ina i zong ina i buaipih ding nang pen tampi om lua ina hi pen bangci kidop thei ding a kikep thei ding hiam cihte pawl pen ngaihsun leng tua ina tampi tak i damna mate ai kei leh natna tampi kilawh lo zaw tuam ding hi ci ina kei bang ina hanthotna ai kei leh hopsotna maw tomno tua hong pe nuam ing. Lai Siangtho sung i sim ciangin zong mun tampi a kimu ina Pasian vangliatna pen hih natna te ciangciangin a zo lo mate pul natna ina a diakdiak Late 91 sung banga en lenga pul natna tawh kisai tam gen peuh mai ve maw. Ina hong sukha lo ding hi ngiat hi. Ina upna tawh la ding ina thu ngen ding ina kidal ngiat ding hiang. Ina hih lungnote sana Pasian vangliatna Jesu sisan vanglian zaw a mate ina manpha zaw a vanglian zaw a hat zaw ahih man ina hih natnate ciangciang pen Pasian a dina bangmah hi lo hi. In ahi zong ina lam khat pan ina ci ni maw, lam khat pan ina ei mi ei Zomi sung diakdiak a pen bang hiam cih leh ki-uang tate pawlkhat ten lauhuai kei thudon ding hi kei ci ina bang cia thudon lo lo liang ina a thudon lohna khat pen amah a lauhuai hi kik e maw. Ina hi mi tampi ina si lawh ta ina mi tampi nat lawh ina en thudon loh luatna pen tua pen ei lam kisapna lungsim lam kisapna khat hong hi kik e. In heng lau luatna leuleu zong la ahi a tua zapi a lau ding pawl na hi lo. In tua ci i lau luatna zong la a kisapna ta om khat mah na hi mate Pasian i muan lohna zong na la na hi ci ni. In tua cianga a laihawl taka pai thei a mate balance taka om thei a i om theih ding tua thupi sa ing. Ina a tawpna bang hiam cih leh pawlkhat ina hih Asia sung le hih America sungah zong hi e. Ina toilet paper mete ina, dai len buk, lainel ci ni maw. Lainel zat pen a bei, tampi kikhawng tuam ci ni maw. Business, good business suak lel ve amau a dina. I antangte, Zomite lak, Asiate lak a, a diakdiak Zomite lak a bel, antang, good business suak maw tu laitakin a, nidang a kikhawng kholote mah khawng ziazia te. En tua a hoih suak in cina. En tua ciang a toilet paper zong a hi takpi mah hi tua bel zong a bei ci ciang bei bel bei khen cin maw kibawlbawl lai in cina. Ina i zong tampi tak mah, nidang tawh a kibang lo a, a kilei hi ina tampi tak mah bel tawmtuam in cina, a kibawlsate maw. In ai zong ina zong bawl toto lai di cia business hoih mahmah te. Ina bei lian ken cin ai zong ina hih munah pen bel, i ngaihsut i adjust theih nadingah pen, khat, ei mi, ei community, Zomi community sungah bang pen khat le khat kimawhsakna, ahi a thuneng khat bang tawh kimawhsak zen ina a vai thupi i sep ding pawlkhat bang pen a kitan lo om liang e maw. In tuate bawl i hihsak loh nading mate. Ina a kidawm a pawlkhatte bang ina nek le dawn ahi zong ina antang ahi zong ina pawlkhatte lei khawl uh hi. Ina tuate mawhsak dih tuan lo, a lau lua cia mate. Ina sikha lau a lau a cia va ko gawp ding, va tot gawp ding ahi tuan lo. Bang hang hiam cih leh amah hi kumpite i warning leuleu ah pen mi a tam theitheihna, bang cia pel ding cihte pawl mate. Ina international flight kim, vanleng tualte kim khawng pel ding cih a kipan pen amah warning bel om veve cia maw. Ina state of emergency pen, state tampi, America bang i dong state tampi ah, amau ana gen zasak khin mate. A pulak khin uh aite tua pen en, va thudon lo ding bel hi lo leuleu hi. Ina hi kumpi lamte mate, a diakdiak a cidamna lamte hi, bang cia pulakna pen hoih takin a sim a, hoih takin a update a mate. Ina thu le late pen i kan veve ding kitangsam hi. Bang hang hiam cih leh hih lungno pen ei muh theih hi lian lo aite. A flu natna zong kinai mahmah aite. Flu natna i sak khat hi zong nei thei. Ai kei leh hih corona i sak khat pen flu zong nei thei. Cih bang ite pen i tel thei om tuan lo ite. Kidawm pen kidop veve ding hi. Ina nek le dawn tampi a lei cih khawng mate, van khawng a lei i cihte bang kei bang ina bang ci muh ziau kei hiam cih leh, a lau kei a, a sikha lau a, a lau a gensia dingin zong ngaihsun keng. Amau pen mipi lakah, mipi tampi omna mate. Ina van lei a, nisim a van lei a shopping ah pai nuam lo hi lel ahi ve, kidawm hi lel ina amau dia a datsi bei phatuam ding maw. Ina a sum bei dong phatuam ding lel ina. En pai khat a pai ina a thatang khawng bei a sum hun tampi phatuam ding ina. Tua pen khialsak keng. Ina tua dan a ngaihsun le a tua dan pawlkhat i om le zong pen a sia luan ngaihsun keng. Tua ciang ina lau lua kisa ina i mu lo zah liang a, an ne lo zo lah, an ne zo lo lah zah liang a lau ding lah hi sak keng. Bang hang hiam cih leh kumpite suahsakna ciangah zong pen tua zah pia a sukna om lo in tua banah, lau luat ding dinmun hi nai lo limlim. Bek tham lo a, a hi lo lai ding. Ina tua pen i thungetna le i lametna le kidawm peuh leng pen tua hong piang lo ding hi cih tua, gen ding le kikup ding tampi bel om sam nai cin ai zong ina tua teng tawh, hanthotna ai kei leh hopsawnna mate. En tua hong nei nuam ing ei, lungdam ei. Topa na Zomi khempeuh cidamna hong pia hen la ama kepitna khut nuai sungah om ciat ding ina thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei. Kician, kicing mahmah ei, Sia Sian Pu. Citak ina nungta Pasian in Zomi a kuamah peuh, ZIUS talk show ngen mi khempeuh maw taw. Mun tuam gam tuam a om, sang le khang sim le mal tip ga kham Zomi khempeuh hih hong nanna pan ina hong gu, hong dal ta hen cih thu ngen hang ei. Lungdam ei. Dena, coronavirus tawh kisai natna a ngah lian bel, science sungah teng khat le a lang bang ci ina a dam kik bel, tua latest tu mah lian ina a dam kik khin pen mi 60,000 bang dam kik khin ci in. Citakin flu natna sang ina a si pen tawm zaw ci hi ina. Ai zong ina, i cih mah bang zah flu pen natna a dalna vaccine om mah bangin tuate a damsakna zatui zong om in. Ai zong in kisi veve. Ya, coronavirus leuleu takte tu ciang a dalna vaccine zong om nai lo, takte a damsakna zatui zong om nai lo. Ai zong i biakna siate a kipan maw taw i pawlpi siate nong hanthot mah bang ina hong damsak thei pen nungta Pasian hi ci hi. En tua pen a kuamah peuh in um ciat ina thungetna tawh kikem siam ni ci maw taw. Tua i muan man ina, migilo khat ahi zongin, Satan ahi phial zongin, va to kei ding a, kei hang ing ci ding zong va hi tuan lo hi, ci ni maw taw. En, khai le, i hun hong kicing peuhmah bilbel in, en, lamet lopi ina, vai tampi tak, thu tampi tak kikum thei hang in, tuni thu hong kum a diak ina, UN khawmpi a kah i siate maw taw, Sia Than Lian ahi zong ina, Sia Thawng ahi zong ina, Sia Thawn Thawn ahi zong tuni hong om nawn sam kei ina, online om nawn kei ina, Zogam khantoh nading a thu hong kum Pu Kam Lian ahi zongin maw taw, tuni ka seppih, Executive Director i Pu le, Ya, Sia Sian Pu maw tawh, Sia Sian Pu ahi zongin tawh khit ciangin ah, ka nupipa Sia Joseph tungah moderator ka hihna tawh lungdam hong ko ing in ah, a kikal ciangin ah, ya, i policy tawh kisai den ah i gen khak lo maw tawh. 2020 election ah koici ding, power i ngah theih ding, koici vaihawm ding i hiam cihte maw tawh, tawh khit ciangin ah, thupi mahmah a, tulaitak a Myanmar Constitution Amendment gambup thukhunpi puahphatna tawh kisai ZCD thusunte a kipan en koici mu hiam cih holimna a ki, March kha 21 ni a neih sawm ni in. Tua khit teh nung deuh a, i cian lai, i kikup khak lo India kumpi Act East Policy maw tawh, tua tuang kum dingin ah, Sia Go Lan amah khualzin kia em en in ah tu dong lem nai lo suak in. Te US gam ah a hot mahmah, US presidential race maw tawh, presidential election a ding a kidemna zong, Dr. Do Khup in hun hong ngah ciangin hong kup dingin ah tua na cial lai ning in. Tuni, mai a ding tua teng hanciam lai ni leh tua hun ciangin ah thu le la om bangin ah hong tangko zel ding hi ung ci. Tuni thu hong piak lungdam, a moderator ka hihna tawh a beisa talk show te ah zong a mimal in a 10,000 val bangin ah hong etsakna ahih manin ah a kuamah peuh tungah nakpi takin lungdam. Tuni ah zong, live in ah a mi 150 kim bangin ah hong thangpia in ah hong pan, bangci ding hi thu kikupnate ah limtakin hong kihel thei na ahih manin lungdam hi. Mailam hun ah, technology a lem semsem ciangin ah a hong kumte tung pan, comments te tung panin direct in ah live hong lut thei ding hong hanciam lai ding hi ung ci. Tua teng lungdam hong ko kawm in ah hong vaikhak hi. Hun hiah, maban teng hiah, tanupipa Joseph tungah a kik ing ei. Nuam ing ei. Lungdam ei le, thu hong kum hong gensak ahi zongin ah moderator Pu Go Sawm ahi zongin ah hong en a za a ngai khempeuh tungah lungdam hang. Mailam ah hih pen kal nih hal ahih manin ah mailam ah tatsat lo a kal nih hal ta i sawmna bangin ah i bawl zawh suak nangin ah thungetna na panpih un la, Pasian in cidamna ludamna hong pia hen la, a za a ngai khempeuh zong, phattuamna, minam a ding ahi zong, Pasian a ding ahi zong phattuamna a nei thei dingin Pasian in thupha hong pia hen cih tua hong gen nuam ing ei, ka lungdam ei.